Halleluiah. Thunget hong makaih Pa Lem ahi zongin ah, music hong tumsak Khai Boih ahi zongin ah, thu a ngen khempeuh khutbetna kip tawh kimuak ziahziah phot ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tulaitak damlo tampi tak om in ah, damlote a ding ahi zongin ah, UN a ding, NGO te a ding, Kawlgam a ding, pawlpi sung a ding i thungetnate Topa in hong dawng ding cih i um mah hia le? Tua i thungette khawng i um mah na, i nget ma khawng a um phot ding, i nget ding hi in maw? Tua khutbetna khawng pen i kipsakna hi zaw ta hi ve. Mate, i thunget khawng uh ei mahmah in um ding maw? Ei mahmah in zong tel ngiat ding, ei thunget khawng tel ngiat ding. Ina, dena na thunget teng cih bang a malmal bangin hong kidong kik hi le zong na theih kul pian hi ei maw? Pasian kiangah nang hoih taka ngen na hih cianga, tuate pawl hoih taka i nget a leh ngah takpi ding cih i up mahmah ding, tua i lungtang sung panin ah a thakin ah kigen nuam hangin ah, tuni Lai Siangtho sim ding na thei khin vua leh, i tutna ah bulletin kikoih hi ven maw? Tua zong i tut kawmin ah en leng kithei pahpah lian hi ei maw? Ina, tua mana zong bel hong kikhah zel, group sung khawng ah hong kikhah a en kha loten i tut bek koi lai a leh cih en pahpah leng zong kimu in ah, tua a en khin zong om ding, a en khin nai lo, a thei nai lote a dingin ah, Peter masa a lian 2, a neu 18 panin ah a tawp dong. Peter masa a lian 2, a neu 18 panin ah 25-na ciang maw? I muh kim ciangin ah sim ni. Kha le sim ni. Khat, nih, thum. Khrist thuakna limzui un. Nasemte aw, na tote uh thu mang un. A thu dik a migi na tote uh zahtak bek hi loin, a gilo na tote uh thu zong na mang un. Pasian thu na ngaihsutna uh tawh a kilawm lopi mahin gimna na thuak uh leh na thuakna uh hangin Pasian in thupha hong pia ding hi. Note na gamtat khelhna uh hangin hong kisat ciangin lungduai takin na thuak man un bang phattuamna om lo bang. Ahi zongin a manin gamta napi-in gimna na thuak uh ciangin lungduai takin na thuak uh leh Pasian in thupha hong pia ding hi. Khrist mahmah in zong note a dingin thuakin ama khekhap na zuih theih nadingun etteh ding lim hong nusiat ahih manin, hih bangin a thuak ding mahin Pasian in note hong sam ahi hi. Amah in khelhna bangmah gamta lo a, zuau a gen lam zong kiza ngei lo hi. Amah a kizahko ciangin na ko thuk lo hi. Gimna a thuak ciangin na tawnggawp lo a, a manin thu a khen Pasian muanin a nei hi. Eite mawhna lam misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamma hangin eite in damna na ngah uh hi. Note tuu bangin a gammang na hi uh a, ahi zongin note kha nuntakna hong singin hong kempa a zui dingin a hong ciahpih kik khin na hi uh hi. Amen. I Lai Siangtho simnate Topan thupha hong piaksak ta hen. Biakinn sung lutna la kikhuh pian ei. Khale, tuni kal khat tawntung Topan hong ci hong kem in ah, nipi nga bang om in ah, Damlo tampi takte Topa in hong damsak ding a, luak natna, luak tawi sungin a cisa natna, kampual cih bang, luvai a tuamtuam om mah taleh, hih biakinn sungah hong paite hi taleh, hong pai thei lo i pawlpi mite ahi zongin ah, natna satna tawh hong pai thei lote ahi zongin ah, nasemte ahi zongin ah, online panah a ente khempeuh tuni-in ah Topa in lungnopna le suahtakna, cidamna hong pia kim ciat ta hen. I Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, Peter in ah a laikhak masa hi-in ah, kuate a khak hiam cih leh, Asia Minor lama, Asia Minor leilu lama thu um mite a kithehthang gawpte a khak hi cih tua a thu masa a tomin ah i theih dingin ah thupi sa in ah hong gen nuam hi ing. Tua hi leh tuni-in ah ei pen kithehthang maw le kithehthang lo, Malaysia ah pawlpi khat a zong om, a yang veng tuamtuam ah om in ah kithehthang lo napi hangin ah, tuni-in ah ka gen nop in ah, i lungsim ngaihsutna kithehthang thei, i upna khawng kithehthang gawp thei, kip lo thei, i ngaihsutna khawng Malaysia i tun ciang i Pasian thu upna khawng phil bang zang bangin ah om thei, i upna khawng kip lo kha thei ahih manin ah, tua pen Asia Minor leilu lamte a dingin ah a khak hi lo a, tuni-in ZCA pawlpite a ding ahi zongin ah, Malaysia gam sungah thu um mite a ding ahih leh, online pan hong ente zongin ah pawlpi mi khempeuh a dingin ah hong na khak hi cih, ei teng mahmah dingin hong khak hi cih tua i tel mahmah dingin ah, Peter in tuni-in kei a laikhak masakna a lian 2 a neu 18 pan 25 ciangin ah hong khak a hong hopih hi cih i theih dingin ah a gen nuam masa hi hang. I Lai Siangtho thulu ahih leh a thulu zong khatvei ciang kibang lo thei in ah, Khrist thuakna lim zui un, Jesu i thuakna lim zui un ci-in ah, nasemte aw ci-in ah pawlkhat ah, pawlkhat ah silate aw ci. Sila om in ah, sila ahih kei leh nasem om in ah, tua nasemte in ah silate in bang nei hiam cih leh to nei hi. Sila le to, nasemte le tulai pau bangin ah ci leng, siate le a nuai-ate ci ni, ahih kei leh nasem makaite le a nuai-ate. Tulaitakin ah ei teng bang bel hih tawh, hih manlian bangin ah a gen hi leng, ei teng bang sila zong om lo. Nasem cih ciangin ah, a pualam a nasep hi in, biakinn sung bang lian a ding ngaihsun hi leng pen, nasem zong hi lo in ah, siate le pawlpi mite ci ahi zong maw, i ngaihsut theih pah dingin ah, hih lai-ah nasem om in ah, sila om in ah, to om hi. Hihte gel i thu pen hong kigen masa a, to i cih ciangin ah a gilo zong om a, a dik zong om hi. Nasem makaite, nasem tek i ciang a, nasem makaite a dik mahmah zong om in ah, a dik mahmah lo zong om hi ei mate. Nasepna sem a poi mahmahna khat ah, boss-te nuam mahmah leh, khasum hoih lo zel. Khasum hoih mahmah leh lah i naseppihte gilo mahmah thei zel maw? Tua hi kawikawi. Boss-te gilo leh khasum zong hoih, dik mahmah leh lah khasum hoih lo zel in ah, nasep a nuam penpen dih, boss nuam, naseppihte nuam, khasum hoih mahmah, nipi ni off cih bang a kithuah lialua tam lo hi ei maw? Khat teitei pen paubanna om hamtang. Tua ahih ciang a, hih lai mun ah zong siate ahi zongin ah, tote ahi zongin ah, makaite pen, makai hoih khempeuh na zonzon leh leitung hun bei ta ding hi ei. Leitung hun bei man nang hun bei deh ciang a mu lo ding. Sia hoih khempeuh na zonzon leh zong nang bei masa zaw ding. Makai hoih khempeuh na zonzon leh zong, a tawpna ah mate, lungsim gimna, depress khawng ngah maw, gui awk maw, ahih kei leh cancer lam in hong neh zaw maw cih khawng hi thei e maw? Tua ahih ciang a hih lai mun ah Peter in ah zong a kithehthang thu um mi Asia Minor lamte a na khakna ah, nasemte aw, na tote uh thu na mang un. Thuman ding gen phot. Thu a mang kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei bang ka gen theih zel, a haksat penpen hun laitakin tu kum thuman kum ci-in ah ko innkuan sung thubulphuh a nei in maw, tuate i zawh tohtoh ciangin Topa'n hih ciang khawng hong dingdingsak na hi zaw hi ve. Tua hi ciangin na dam loh pen kumin, na dam loh laitakin, ka dam kum maw de, ka lutang na se na cihsa, ka lutang dam se a cih dan a maw. Hi-in ah thu a mang dingin ah tuni-in pawlpi mite Peter in hong khak hi. Tua khit ciang thuman ding bang ci, a thudik, a migi na tote uh na zahtak un. Tua bek ci lo. Na tote uh a zahtak bek hi loin, a migi, a dik, na tote uh a zahtak bek hi loin a gilo ci lai hi lai-ah. Thu mang ding, a dikte i thu zong mang ding, a migite i thu zong mang ding. A nihna pen haksa mahmah bang hiam cih leh a gilote i thu man ding pen haksa mahmah se hi ei mate. Tua hi ciangin ko bang sia nga khawng om ka hih ciang uh a, Pasian in leitungah pen maw, mipilte a kidot dan a bang tam pen hiam cih leh mi a kidotna mihing tam pen hi ci lo-in ah, bang tam pen hiam cih leh a kibang lo. Mi tun i kibat lohpi, i mai khawng Pasian bawl vive maw, i khe khawng en ve uh a, na kibat lohpi uh. Mi mah hi ve, Pasian tapa tanu vive hi ve, kibang lo. A ianga a dik om, a dik lo om, a migi om, a migi lo om, a migite thu mang ding, a migi lote i thu zong mang ding, a gilo mahmahte i thu zong mang ding ci. Tua hi ciangin ei bang sia nga om hi ciangin sia khat thu na mang un ci lo. A maitai pen thu na mang un zong ci lo. A maitai lo pen i thu zong na mang un ci lo. Mate a vek a man ding a hong gen ahih ciangin, sia tam cih lamah gen lo ding maw? Kitam nai lo. Sia tam na cih uh leh pen thu um mite pau hi lo. Sia kicing maw, gen dan veve. Tua hi ciangin ei teng Pasian nasem vive i zongin ah Pasian in ka nasem ding tawm ci lai veve ven. Tua hi ciangin sia tam khawng na cih cih leh nang pen bel Samaria nu pau dan a pau dan hi lai phot nei ve mate. Sia kicing. Lawmten tua khawng tel lua ahih ciangin amau bekin sia sem. A nuai-ah assistant di khawng a deih lo tam cih tak tam lel ahi ve. Maw, online pan na zau leng ut i ngei kituih kei. Sia seppih di khawng a deih lo tampi tak om lai ahih ciangin. Inah, amah bekin len ding inah a zi assistant khawng a koih nuam cih khawng tam peuhmah maw. Innkuan pawlpi lopi. Pawlpi cih pen innkuan hi lo. Innkuan pawlpi suan om leh ei bek ding ding. Tua hi ziau. Pawlpi cih ciang pawl cih ciangah tampi pha ding. Khua tuamtuam, upna kam, upna tuamtuam a kigawmte pawlpi bek kici ahi ve. Tua hi ciangah hih lai munah a migilo, a gilo mahmahte i thu zong na mang un. Sia a dik khiangah sia cih zong khutlet khawng ciang ci lo ding ci ve. Sia, sia mah ci lel ding maw, thuman dan a tuamtuam ve. Sia, sia. Kitel lua e maw, kitel lua e. Tua hi inah thu na mang un khatna ah. Thuman ding, sia dikte i thu mang ding, a migite i thu mang ding, a migi het lo, a gilo mahmahte zong thu man ding, tua tegel na zawhte thu mang hi pan ahi ve. Mawte, a langkhat in mang, a langkhat in mang lo, half fry lai sam lo hi te maw. Hi inah, a langkhat tha at mahmah le langkhat bang ciat thanem dingin i phei langkhat khawng tem gawp le tha kituak lo deh cianga. Thu mang ding inah, siate i thu mang ding, kibang kim lo ahih manin makaite i thu mang ding, a gilote i thu zong mang ding, a dikte i thu zong mang ding, tote i thu mang ding. Inah tua bel haksa peuhmah inteh mawte. Ai a haksa pen mah na zawh leh thumang na zawh nai kei leh tuni a kipan inah a thumang zo ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Samuel in ah, Samuel masa lian 15, a neu 22na na gen ahi ve. Ken bawng thaute deih lo hi ing. Tuu thaute deih lo hi ing. Biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi ci. Halleluiah. Biakpiakna pen thumanna in ah, biakpiakna lian pen in ah, thumanna nuai-ah tua biakpiakna tampi tak le thupha tampi tak om hi ci-in ah, i gen theih zel mah bangin ah, tu hun ah pen thuzui om a, thu um mi om hi. Thuzui lo kuamah om lo a, a iang tua thu i zuih, i thuzui hihna pen, Khristian i hihna pen Jesu Honpa le Gumpa in i zuihna pen i um mahmah takpi hiam? Thuzui ciang ngaw thu um ciang, ahih kei leh thumang a diktei thu mang maw? A diktei thu bek a mang ciang maw cih bang i lungsim sungah zong om thei napi in, i lungsim hi a thupi penpen maw? Nungkal in ah lei thu gen hi ve. A taktak a lei pan a i paukhiat pen a controlpi pen hih i lungtang hi ei maw? Lungtang in ah na sai mahmah hi ei. Hih in ah si le sa khawng hawmkhia maw? Hih pan a na ngaihsutna pen a pualam ah, a tunglam ah damtak a lengto pan hi in maw? A controlpi taktak pen i lungtang ahih manin ah, tuni in ah tua lungtang in ah thuman nadingin ah hong makaih henla, a diktei thu zong Topa in hong mangsak zo henla, a dik lote a sem zong hong kisinsak zo ngiat ta hen. In ah tua khit ciangin ah, 19na ah na gen in ah, Pasian thu na ngaihsutna uh tawh a kilawm lopi mahin gimna na thuak uh leh na thuakna uh hangin Pasian in thupha hong pia ding hi. Hih lai munah bang phawk mahmah ka hiam cih leh, Bible study ahi hangin ah sermon piandan khawng khatin paipih ning in ah, Haman le Mordekai phawk mahmah ka hi ve. Thuman lopi a hong simmawh khawng om leh maw, lau kei in, nang lamah Pasian pang hi. Halleluiah. Tua ahih manin pi 70 le pi 5 a sang Mordekai kikhai nading a geelpa Haman pen amah kikhai zaw ahi ve. Thuman lopi, Pasian thu na ngaihsutna uh tawh a kilawm lopi mahin gimna na thuak uh leh na thuakna uh hangin Pasian in thupha hong pia ding hi. Hih pen thuak tak mahmah hi. Ei lam pan khelhna ahih kei nak leh maw, thuak tak mahmah. Haksatna tam semsem, thupha lah lian semsem, special mi ci mawk ahi ve maw. Tua ahih ciangin haksatna sungah Topan thupha tawh hong laihsak zel in ah, hih lai munah a thuman lopi ah hong kisimmawh khak leh zong tuate ah i kamkek lo ding, i lungtang panin ah a pualam ah paikhiasak lo ding, Pasian tawh hoihtak kizom ding in ah, khat a yang thusim khat gen ning ei. Mi khat in ah a man lopi hong mawhsakna pen nang na gen kik lian pen maw, amah na hehpihna hi zaw hi ei. Nang gen kik lo a, tua bangah na koih lian leh Pasian tawh amah thu kikhen hi ei. Pasian in thu khen leh khauh peuhmah. En tawm khat i thuk phei kik pen ama dia kakuai si na hi zaw e maw. Hi in ah, a pau vet lote khawng zong pen bel haksatna thuak lo nei khol lo in ah, hih lai-ah i gen nop in ah, thuman khit ciangin ah, a nuai-ah, a man lopi khawng a, Pasian thu ngaihsutna, Pasian thu na ngaihsutna uh tawh a kilawm lopi mahin gimna na thuak uh leh ci maw, na thuakna uh hangin Pasian in thupha hong pia ding hi. Na thuakna uh hangin Pasian in thupha hong pia ding hi ci. Tua khit ciangin ah 20na ah thuakna nam nih om e. Thuakna nam nih om. Thuman lo a thuakna. Tua khit ciang thuman tak a thuakna. Thuman lo a thuakna bel bangmah phattuamna om lo. Thuman tak a thuakna ahih leh Lai Siangtho sungah koi lai-ah kimu? Noah, a khuapihte in simmawh bawl mahmah. Zahpih mual tungah mi in ten bawlbawl leh tuipi kiangah, gun kiangah bawl ci-in ah, simmawh bawl mahmah. Ahi hang Pasian kiang pan a man ngah thuman ahi lam tel ahih manin ah amau innkuan giat in suahtakna ngah. Halleluiah. Thuman tawh i kalsuan nak leh ka gen nopna in Topa in hong panpih ding a, suahtakna hong pia ding a, lungnopna tawldamna hong pia ding hi. Tua khit ciang i tel theih pak dingin ah, gam en 12 a kisawlte lakah 10-te in a la, amaute lian thei lua, la zo lo ding hi hang ci-in ah, ahi zongin ah Joshua le Kaleb in manlang takin i la ding hi, Pasian in hong panpih ding hi ci-in ah thuman gen, Pasian lamah pang cinte na hih manin ah galhiam tawi thei Egypt panin ah teng guk a paikhiate lakah Joshua le Kaleb bek Kanaan gam lut hi. Tua ahih manin thuman lamah na pan nak leh Pasian tawh thuman thutakah na din nak leh Pasian in maw democracy zang lo hi. Halleluiah. Pasian in democracy zang lo. Tua ahih ciangin ah lungduai takin na thuak uh leh Pasian in thupha hong pia ding hi. Lungduai takin na thuak uh leh thuakna nam nih om a, thuman lo a thuakna, tua bel koih phot ni. Thuman lo peuhmah tawh ei a kipan tahtei lo i hih manin ah thuman ah i thuak ahih nak leh Pasian in bang ci, lungduai takin na thuak uh leh Pasian in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah thuakna cih pen nung nipi a Bible study hong lut zel ei. I lei maw, i lei mahmah, na lei mahmah hi, na lei mahmah cih lau hi ven maw. Tua zong i sak kei leh zong, gingkhiasak zel in ah i kicontrol mahmah ding. Thuak zawh hatna pen pau vet lohna maw. Tua zong hi thei hi cih gen nuam hi hang. 21na ah Khrist in zong thuak khin hi. I etteh ding pen Khrist, Jesu Khrist in thuak khin hi na ci ei ve. Tua ahih manin ah ama khekhap zuih theih nading, Khrist thuak khin ahih leh ama khekhap zui ding hang a, etteh in, etteh ding lim hong nusiat hi. Hih lai-ah ama khekhap zui ding, tua khit teh i etteh theih dingin ah, i etteh dingin hih lim, hih Lai Siangtho Peter in a gen hong khak pen hong nusiat hi. Hih bang a thuak dingin ah Pasian in hong sam hi. Thuakna bel om mah ding maw. Hih pen ei gam hi nai lo, ei a khualzin hi ciang a, khualzinten pen nuamsa cih pen tam pha lo e maw. A taktak in ah khual i zitkhiat ciangin, kei bang pen khual ka zitkhiat ciang, khual ah sang ka pai a kipan gentheih haksatna thuak ding ci-in kiging in, tua sungah tua Topa in ngompih leh nuam kisa toto in, i gen nopna ah hih ding mah a, Khrist in zong na thuak hi, nang na thuak leh mai-ah a thuaksa tuma kum 2000 lai-in ah Khrist in ah na thuak khin hi, ama khekhap zuih theih nading. Zui ci-in ah ei Lai Siangtho khawngah a kigen hang, Hebrew ah a Lai Siangtho original taktak ah bang ci hiam cih leh zui bek hi lo, delh ci lai hi ei. Ama khekhap delh theih nading maw, zui le delh kikhai mahmah lai hi ei. Tua ahih manin ah i delh ngiat ding. Hi in ah ei pawl bang delh cih tak a i delh ding a thupi hi cih tua zong kigen nuam hang ei. Tua khit ciangin ah 22na ah Jesu in khelhna bangmah gamta lo a, zuau a gen lam zong kiza lo hi. Tua ahih man Jesu etteh ding, amah khelhna bangmah gamta lo, a langkhat ah Pa in ko hi ta leh bangmah thuk kik lo, ko thuk lo ci ven maw, Lai Siangtho sungah ko thuk lo. Ei pawl hi leng bel giap aw, a nuamna sih khawng hi thei in ah. Tua ahih ciangin zuau a gen lam zong kiza lo hi. Hih zuau pen hi a nawngkai ka sak penpen maw. Kei bang khat vei hong khem lian ka theih pen bel a tawm pen kum 3 mateng ka up ding bel baih a sa nawn lo kei ve. Kei a sem zong maw, a van gin ma dong cihte pawl bel hi sam kei in maw. Kikhem cih limlim ken deih lo e maw. Kigen ding, puan len vet ding e. I hih zawh lohte hong kigen ding. Khat in a bel hong khem lian bel a laisai kum 3 mateng dam thei het lo. A dam cih zong hi tuan lo e maw. A taktaka hih kikhemna, kibawlsiatna cih khawng pen a kithuk kik lo bek hi in maw, a kimangngilh lo hi zaw ai ve. A ianga meima pawn khat pen mate, meima khat a dam ciang pawn hi ven maw. Tua a pawn kilanglang ai ve. Ai tua a meima pen, tua a nasakpa, a nasaknu mai no deihtak ang vutsuk kik hen la hi le bel kimangngilh lo semsem ding. A pawn hang na kei peuh le tua cia kikoihkoih thei hi na, a meima pawn bel a mang dikdek cih bel hi tuan lo maw, i tel dinga tua gen pakhiang hi. Ina zuau gen lo hi ei, tua ahih man Jesu etteh ding. Biakinn sung beka zuau gen lo, thutang ding cih lo na, a pualam sema biakpiakna a nasiataka i lui zawk ding thupi hi cih tua gen nuam lai hiang. Tua khit ciangin a thuk kik lo. A kizahko ciangin ko thuk lo. Gimna thuak ciangin na tawng gawp lo. Mawte, na tawng gawp lo. Ina Pasian in a thupha hong pia naupai zong sagih om maw tun, Cingmuan Lian, David i zi maw, nungah a Za Piang tawh, ia, pulpit tungah ki-ap e maw, Za Sang, Za Sang, ia, Za Piang ci maw khang ina. Tua pa i zi zong, naupai zong sagih nei hang ina, nau haih khawng zong tampi tak om maw. Khat veivei cianga, muh thadah heuhau khawng ci thei e maw. Pasalte khawng na ko thuk lo ding e. Ina, i gim mahmah ciang ci thei e maw. Numeiten zong muh thadah heuhau khawng ci thei in maw. Nang hang ai ve khawng peuh ci ni. Ina, tua dan khawng kiko thuk lo ding. I tel na dia tua tawmtawm a kigen i man ina. Hih nau haih zong bel ko zong maw, hong hehpih mahmah sam ung e. Tua khit cianga, a no, si dektaka na suak lai na ih ciang vua maw. Nau hong kah ciang bel na tawm khat, a zia khat om toto si ni e. Tua hi kei le bel, pawlkhatte bangin pasalte khawng heuhau muh thadah ci ina, a iang tua pen Lai Siangtho ina, pasal mah na deih veve ding hi a cih pen maw, ei kiangah zong nak tun mahmah sa kei ve. Tua hi ina, ko thuk pahpah lo ding cih pen Jesu i etteh ding hi ina. Bible study pen zo lo pahpah kha zel ang ei mate. Ina, cell group a hoih tak zong kikum ding maw. Tua khit ciangin a 24, 25 bangah, note tu bangin gammang na hihna uh a, na hi uh a, ahi zongin note kha nuntakna hong cingin, hong kempa a zui dingin a hong kiciahpih kik khin na hi uh hi. A thupi mahmah hi pen, Isaiah lian 53, 53, tang 5na, tang 6na hi, 24na le 25na na gen ina, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamna hangin note in damna na ngah uh hi. Hih pen, Isaiah in ah i Topa Jesu suah ma kum 700 lai na gen in ah, Jesu i lim le mel ding na gen in ah, Jesu pen a pu David bangin ah, mel hoih ding, pil ding, ahih kei leh Solomon bangin ah pil ding, hau ding, ahih kei leh Absalom te bangin samsau ding, mel hoih ding cih na gen lo in ah, a mel pen a kisatnimna hangin ah liam mangin ah et theih nawn vet lo ding hi. Lak ding mahmah om nawn lo hi ci-in ah Isaiah lian 53 a neu 1 pan 12na ah na lim gen mahmah in ah, tua pen Judah mite in ah hih Isaiah a sim tak uh ciangin ah sim nuam lo, 53na pen kan hamtang hi ci ve. Jesu pen tua bang dingah amau ngaihsun lo ahi tam maw? In ah kan hamtang ei a dingah a thuak hi napi in ah, hih pen amau sim lo in ah, kan in ah, 54 bang sim hi ci. Tua khit ciangin ah i theih dingin ah Jesu i ka, the Passion of Christ pen bang kinak vuak mahmah hi ven maw? Tua bang pen Rome te heh hi ci hi ve. Ko Jesu ka thah lai un ah hih bang peuhmah liangin that lo hi ung, vua lo hi ung ci-in ah nakpi takin heh in ah kicomplain na om hi ci. I gen nopna in ah eite mawhna hangin ah ama mel nangawn kitel nawn lo, lak ding et theih ding bangmah om nawn lo. A liamma hangin eite in damna i ngah hi. Halleluiah. Ama liamna hangin eite, note in damna na ngah uh hi a ci mah bangin ah, tuni a i Lai Siangtho Peter in ah ei teng mahmah hong khak a, tuni a dam lo hong kikhawm zo lote ahi zongin ah, dam lo pipi hong paite in ah damna, lungsim nopna, tawldamna le thumanna a nei kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Minute 5 la to hang e, praise and worship te Jesu min tawh sam i ni le. Pasian kammal hangin ah lungdam mahmah hi hang. I nuntakna sungah Pasian kammal mah i kisap pen hi a, amah i thu le la mah in ah hong thahatsak pen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua damna hong pia i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah tua i Topa zahtakna in ah dingto khawm ni. Ute naute, Topa ompihna i cih pen mun khempeuh ah a om, ama ompihna ahi hi. Tua hangin ah tu zingsangin zong eite laizangah tua Topa ompihna om khin a, eite lungtang sung panin ah amah i lunggulh a, amah i muak nak ahih leh, aman a mun hong la dingin a baihsan a om khin Pasian ahi hi. Tua hangin ah tu zingsangin ah i lungsim kongkhakte hongin ah Kha Siangtho muak khawm ding hi hang. Halleluiah. Nungkal a i la pawlsak pen la thak mate, tua la sa in ah khatvei Topa maipha zong khawm ni. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk in. Hih munah Kha Siangtho aw hong lawng in. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui hong nulsak in. Hih munah lungsim nopna hong kuan in. Hih munah na thumanna hong lak in. Hih munah itna hong tuak. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei e. Hih munah, hih munah dam lo mite hong damsak in. Hih munah thanem mite hong ngahsak in. Hih munah na thuneihna hong langsak in. Hih munah lamna tawh hong eisak. Tua Kha Siangtho muak khawm ni. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho tumsuk hi. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk hi. Hih munah Kha Siangtho hong lawng hi. Hih munah Kha Siangtho na hong sem hi. Hih munah na vangliatna, oh, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah i thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah piang thei keng e. Hih munah dahna khitui teng nulsak hi. Hih munah dahna khitui hong nulsak hi. Amen. Hih munah lungsim nopna hong guan hi. Hih munah thumanna hong lak hi. Hih munah na thumanna hong lak hi. Hih munah itna tawh hong tuam aw. Hih munah na itna tawh hong tuam. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah i thei keng e. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah piang thei. Hih munah dam lo mite hong damsak hi. Hih munah dam lo mite hong damsak hi. Amen. Hih munah thanem mite hong hatsak hi. Hih munah, hih munah na thuneihna hong langsak hi. Amen. Hih munah lamna tawh, hey, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah i thei keng e. Nang tawh lawng hi. Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah piang thei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah hi thei kei ung Topa. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah piang thei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lawng hi. Bangmah hi thei kei ung. Na khempeuh nang na hi thei hi. Kha Siangtho nang na hi thei hi. Oh, nang tawh lawng hi. Bangmah piang thei. Tua Kha Siangtho muak khawm in ah, amah i hih theihnate pulak khawm ni ute naute. Harapa kishara ta ta ta. Kha Siangtho na khempeuh sem thei hi. Tua Kha Siangtho tawh hi leh na khempeuh piang thei hi. Dam lo mite damsak thei Kha Siangtho. Thanem mite a hatsak thei Kha Siangtho. Aw, lungkham mite lungnopna guan thei Kha Siangtho. Nangmah kong muak uh hi. Hara pa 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 pa. Kha Siangtho nangmah hih theihnate kong muak uh hi. Nangmah sep theihnate kong muak uh hi. Nangmah vangliatnate kong muak uh hi. Nangmah hih mun a mun kong pia uh hi Topa. Nangmah hih lai mun a mun kong pia uh hi. Nangmah na nang sem hi. Nangmah na nang sem hi. Dam lo mite damna pia hi. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei keng e. Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, bangmah hi thei keng e. Ko hi thei nei lo. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in. Nang tawh lo in bangmah piang thei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, hey. Piang thei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo bangmah hi thei. Siangtho aw, Topa, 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 kong thunghak lai. Midangte kiangah mah Topa, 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 i khut siangthote lamto in a tua i Topa ompihna muak khawm ni. Nangmah i kisapna tak Topa tungah pulak inla, Topa aw, keima sungah nangmah hong bang, nangmah hong lawng in cihna khat vei Topa muak khawm lai ni. Topa, Topa, hey. Topa, Topa, hey, kong thu hong ngai in. Midangte kiangah, halleluiah, ko kiang zong hong bang in. Kha Siangtho khut bengin a Topa tungah lungdam ko ziahziah ni. Halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Topa nangmah tu zingsangin ah hih lai munah nangmah mun kong piak uh hi. Midangte kiangah na ban bangin ah Topa, damlo mite tungah, lungsim suakta lote tungah, lungtang suakta lote tungah, oh, lungsim ngaihsutna suakta lote tungah Kha Siangtho nangmah hong bang ngiat ta in. Damlote tungah nangmah hong bang ngiat ta in. Nangmah vangliatna, na minthanna, na vangliatna a neu pen pan a gol pen tungah, online panin a kikhawmte tungah hi zongin, Kha Siangtho nangmah na kha meikuang tawh nangmah hong kilang ngiat ta in. Nangmah kong muak ngiat uh hi. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu min suangin nangmah khut suak kiamin thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Halleluiah. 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 Woo! Halleluiah. Eite laizangah tua Kha Siangtho om hi. I kisapna bangbang hong sik dingin ah amah baihsan om khin hi. Halleluiah. I kisapna kibang lo ding hi. I tuahkhak thu le la kibang kha lo ding hi. A hiang tua Kha Siangtho na khempeuh sem thei hi. Na gei-ate na lawngin a lawm aw, tu sunin ah nang pen a suakta mi na hi hi na kici uh. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen kua hang hiam cih leh i phatphat Jesu hang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Tu zingsangin ah ka lungsim sungah bang suak mahmah hiam cih leh, ute naute, tu zingsang a i phatna pen Nipi ni zingsang ahih man hi kei. I lungsim tang, i lungtang mahmah pana a phulkhia phatna tawh i Topa pia ding hi hang. Halleluiah. Na gei-ate na lawng lai na lawm aw, i lungtang ngiat tawh i Topa lunggulhna tawh phatkhawm ni na ci lai maw. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua i Topa minthanna khempeuh ngah ta hen. I khutte beng ziahziah in Topa phatkhawm ni. Halleluiah. Thilpha ngah hen, i cina thimletna lei-ah, tuipi bang a luanna munah, thilpha ngah ta hen. Amen. Milim thilpha ngah hen, gamkeuna munah ka om ciang, sehnel gam sungah ka pai ciang. Topa na milim thupha ngah veve ta hen. Halleluiah. Nong piak thilpha khempeuhte ah nang hong phat ni. Khuapi a ding kei hong nai hang. Kei veve ni. Topa milim thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen. Na minthang thupha ngah ta. Na minin thupha ngah hen. Na minin thupha ngah hen. Kei tungah ni hong tang ciangin, na khempeuh a leh mun ciangin thupha ngah ta hen. Na minin thupha ngah hen. Na minin thupha ngah hen. Haksatna gimthuak lampi ah, hun piakkhiatna a thuak hang piak. I Topa minin thupha ngah ta hen. Amen. Nong piak thupha khempeuhte ah nang hong phat ni. Khuamial in hong nai hang. Hong nai hang. Kei veve. Topa minin thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen. khuamial in, khuamial in kei hong naih hang, gen veve ni. Topa min in thupha ngah hen. Amen. Thupha ngah ta hen. Tua Jesu in thupha ngah ta hen. I Topa min in thupha ngah ta hen. I lungsim tawng panin tua i Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. Hey. Topa min in thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Jesu, Topa min in thupha ngah hen, ngah hen. Hey! Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na min in thupha ngah ta hen. Halleluiah! Na min in thupha ngah hen. Nusau thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Hey! Leitung mi khempeuh tua suapi sa. Phatna la sa ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Hosanna tawh phat ziahziah ni. Hosanna tawh phat zong hi zong hi. Satan tung guan zong hi zong hi. Sihna hell kan suakta zong hi. Tawntung nuntakna ka ngah zong Jesu ah phat ziahziah. Hey! Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Nusau thei khempeuh. Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Amen. Leitung mi khempeuh tua suapi zong. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh a thokik zong hi. Satan tung guan zong hi. Sihna hell kan suakta. Amen. Tawntung nuntakna ka ngah zong Jesu ah hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Suaktakna tawh. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Gualzawhna tawh. Gualzawhna tawh a thokik zong hi. Satan tung guan zong. Satan tung a gualzote. I gualzawhna lamna tawh kidiang. Kilangsak ziahziah diang. Amen. Woo! Amen. Na gualzawhna tawh. Nang na gualzawh bang pen Topa phat ziahziah. Halleluiah. Satan. Woo! Sihna hell. Amen. Tawntung nuntakna. Halleluiah. Gualzawhna. Gualzawhna tawh a thokik zong hi. Satan tung guan zong. Satan hihna khempeuh si kipkhin zo ta hi. Amen. Jesu suahtakna tawh, suahtakna tawh, nuntakna, yeah, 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 yeah. Ka lam hi, nuntakna tawh ka om hi, Topa, Pasian hi Topa. Suahtakna tawh ka lam hi, nuntakna tawh ka om hi, suahtakna tawh ka lam hi, nuntakna tawh ka om hi, Topa mah, khut bengin Topa Pasian hi. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Na gei-ate na high five na lawm aw. A suakta taktakte hi hang na kici lai ding uh. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. I suakta hia guai? A suaktate khut lam dih ni ei. Wow. Suahtakna hong pia i Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Tua i suahtak theihna pen i pil man, i siam man hi lo hi. I neih man, i lam man, i hauh man hi lo hi. Jesu hang bekbek ah suaktate hi hang. Hallelujah. Tua hanga phatphat diangdiang mate. Gim taleng, tawl taleng, i khe gim taleng, huih bang ding man kei taleng i phatphatna pen Jesu tungah i lungdam luat mana a kiphat ahi hi. Hallelujah. I hu bei dong, i hu tawp dongin ah phat dingah a kilawm takpi i Topa ahi hi. Hallelujah. Topa ka hu tawpna hong pha phat ning, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan vanglian tawh hong thun ka kisam theihna khatvei lai Topa. Topa ka hu tawpna nong pha phat ning, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Ding om lo hi. Lamdang sisan vanglian tawh hong thun ka kisam theihna tua sisan bek. Zinmang lai tual lenna, zinmang lai tual lenna, khim bang zing sim lei-a, khuavak Jesu sun ni bang hong tang. Amen. Lungdei li bang cinna, vantung khong tuak nusia, ithuai lote itna tui hong luan. Ka pilna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna khat zong kihel lo, ka hoihna le ka dikna hang hi lo. Itna in maisak zo, a vekpi in maisak zo, a vekpi in siangsak zo. Hey! Oh! Hallelujah! Topa ka hu tawpna hong pha phat ning, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan vanglian tawh hong thun ka kisam theihna tua sisan bek hi. Ngun le kham hang hi lo, ngun le kham hang, neih le lam hang zong hi lo, neih le lam hang hi lo. nopna taktak Jesu lo buang om lo. Amen. Jesu sungah hau zaw, Jesu sung cing khim zaw, tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka hu tawp lo. Topa ka hu tawpna hong pha phat ni. Nong itna, nong itna lian bang tawh teh, ding lo hi. Lamdang sisan vang lian tawh hong thoi hi. Ka kisam theihna tua sisan pen. Topa ka hu tawp lo. Topa ka hu tawpna hong pha phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. A lamdang sisan vang lian tawh hong thoi in, ka kisam theihna tua sisan bek hi. I kisam theihna tua sisan, i Topa itna hangin i vekpi lungdamna ko ding hi hang. Amah le amah hangin damna i ngah zo a, amah zawhna hauhna i ngah zo a, amah kihencipna hangin suahtakna ngah zote hi hang. Oh, amah sihna hangin nuntakna ngah zo hang a, oh, na khempeuh amah hong sepsak khin zo hi. Halleluiah. Topa aw, nuam ung ei. Topa aw, ka lungdam ei. Ka kisam theihna uh, oh, Topa, ka lungdam zawhna uh, la kong sak theihna uh, phatna kong piak theihna uh, Topa, nangmah nong itna le nong hehpihna hang bek hi. Nangmah nong itna le nong hehpihna hang bek hi, Topa. Oh, nong sepsaksate kicing hi. Nong sepsaksate kicing hi. Nong itna le nong sepsaknate hangin a lungdam, Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, nuntakna pia in, sisan luang khia in, oh, Topa, hong kipia kha Pasian in minthanna, pahtawina khempeuh tak tawh tung ta in. Oh, shara ba ba ba. Ka hu tawp dong un, ka hih theih tawp un, ka hihna bangbang un, Topa, nangmah min kong pahtawi theihna un, nangmah nong itna ahih manin tua lungdamna kong ko uh hi. Pahtawina khempeuh kong pia uh hi. Ukzawhna khempeuh kong pia uh hi. Vangliatna khempeuh Topa nang a hi. Nangmah bek tawh kilawm hi. A lian pen tawh na kilawm hi. A hoih pen tawh na kilawm hi. Oh, tuni Topa Pasian, nangmah kihencipna hangin a suakta lo min suahtakna ngah ngiat ta hen. Amen. Nangmah liamma hangin a dam lo khempeuh Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Oh, nangmah zawngkhalna hangin giautau kisa a thum a zawng a bai, Topa, sum le pai zat ding nei lote Jesu min tawh nei ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Topa, ka nuam uh hi. Phatna biakpiakna sungah Topa hong suaktasak in, hong lungdamsak in, nangmah itna sungah a thakin hong khakik na hih manin hehpihna phatin lungdamna kong ko uh hi. Amen. Ka neih lai hunte Kha Siangtho na zia na tawh man makaih lai in ci-in ka Gumpa Jesu Kha min suan na tawh lungdamna ko in a thakin kong kiap a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. I kha ta hia guai? I suakta hia? Nuam maw kei mate ziahziah. Khatvei Topa hong damsak Pasian tungah Topa tawh lungdam ko nan, Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, ci-in a thumvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, dam cihtakin ka dam hi. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, dam cihtakin ka dam hi. Khatvei lai. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, dam cihtakin ka dam hi. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh a nungtate hi mawk ahih manin i khe khawng a dam loh hang Topa aw, ka dam hi, upna tawh kici hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Kei bang ka khe na ke ina. Ahi hanga Topa aw dam ing. Halleluiah. Ka dian ciang bang saih zezen ahi ve, langkhat kikhai kawm pian ina. Hi in nuam mawk ahi ve. Praise the Lord. Phatna biakpiakna suak taktak ina Topa tawh i kinai theih nadingin hong zatsak worship team khempeuh khutbetna pia ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. Tumging tungte, aw tawh phatna makaite, media tawh makaite, Asia semte Topa in hong zatsak semsem ta hen. Nungak tangvalte pasal hoih zi hoih Topa in hong piaksak ta hen. Halleluiah. A phatphatte mah Topa in a hoih pen mah pia lel ding hi. Bang hiam cihleh ngun le kham nei le lam pen nu le pa kiang panin kiluahin kingah suk a ci-in, ahi zong zi hoih pasal hoih cih pen Topa bekin pia thei hi ci. Halleluiah. Topa in a kipiakhia mate khangnote, nungak tangvalte Topa in a kisam penpen a manpha mahmah zi hoih pasal hoih hong piaksak henla, Asia khawng ding tak ciang nute pate hong dingte zong tanu hoih tapa hoih Topa in hong piaksak semsem lai ta hen. Halleluiah. Lawm aw, na puansilh tawh kilawm hong sa luang na kici dih vo, khatvei na gei-ate kiang uah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. I Topa in thupha hong pia in ah, May kha nipi tawpna ciang i Topa in ah nuamtakin biakpiakna hong luisak thei ahih manin i Topa tungah i lungdam hi. Halleluiah. Ka laisai hong nosuah semsem ciang na kici lai vo. Jesu hangin na mel hoih ngiat, cidam mel ngiatte na kici lai vo, na kipulak ziahziah vo. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, nuam hi hang. A dam lo khempeuh zong Topa'n damna hong pia ta hen. Dam lo pipi in hong paina om leh Jesu liamma hangin damna a thakin Topa'n hong ngahsak hen la. Lai panin hong en a dam lote, tanu tapate hangin dam lo in hong kikhawm zo lote tungah i Topa'n a thakin a damna hong ngahsak ngiat ta hen. Tulaitak natmual dam loh tampi mate, naupangte tungah, uliante tungah ahi zongin ah, a diakin ah naupangte lua uh in ah a pumpi un lel mahmah uh hi. Jairus tanu tu zingsang i Lai Siangtho sim, i nisim Lai Siangtho sim, tu zingsang i sim kha kim tek hi a guai. Amen. Tha ngah mahmah kai ve Jairus. A tanu a dam loh tak cianga a dam ding lunggulh lunggulh la mahmah ahih manin ah i Topa Jesu khe phungah va khuk din ngiat mawk kai ve. Halleluiah. A va khuk din leh Topa Jesu zong a damsak dinga pai-in dam pah nai lo. Lamkal pana kamtaite pai-in ah bang ci lai? Na tapa, na tanu si khin ta hi. Dam dinga Jesu khe phunga khuk din pa a thuzak pen bang, na tanu si khin ta hi. Ahi zong Jesu in pai-in i va phong ding hi ci veve. Halleluiah. Tuni a thu ngen Topa maipha zunga damlohna vai tuamtuam, haksatna tawh nong pai khempeuh Jesu in va phong ni, dam ding hi ci. Halleluiah. Topa nong damsak ding hi. Khut bengin hong khawm ziahziah lai ni ei Topa i muanna in. Oh, halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei. Tu-in ah i hunte banin ah paito ni in ah, i vekpi in ah naupangte i muak ma-in, tuni-in kikhawm thak i om kha hia guai? A tha li le khawi om kha hia? Khut hong lam, hong ding vo lawmte. Ka laisai khut beng a tawh muak ziahziah ni ei guai. Ei, halleluiah. A min kipia kha pak kei hangin ah hong kimeihset mai un la mate. Hi in. Na min bang ei a, lawmna khua bang ei a cih mate nong gen thei dia? Ka min bel Cin Muan Tung. Cin Mun Tung. Langzang. Langzang. Oh, Cin Mun Tung Langzang maw. Lungdam ei. Ka min bel Pum Biak Mung. Pum Biak Mung. Ka khua Vangte. Vangte. Lungdam ei. Tangval maw na nih uh a, tangval hi uh te mate. Oh, Mung pen Vangte pen tangval nawn lo. A mai-ah pen val lai. Ok, a thumna. Kei ka min pen Pau Deih Piang, Pidawta pan maw. Pau It Mung. Pau Deih Piang. Pau Deih Piang. Oh, ging vat ahih tak cianga. Hi na, Pau Deih Piang maw, Pidawta pan maw. Ka laisai na mel zong hoih maw kei, Topa'n thupha pia hen aw. Kei zong Pidawta pan mah hi ngei. Topa'n thupha pia hen aw lawmte, nakpi takin a nuam a ngei ding tak ciangin ah hun man takte no teng tawh hun nong piak zawh nak uh leh mate, siate tawh zum khan ah a niangtui hawm khawm ni. Maw, moh khawng ne khawm ni cih tua Jesu min tawh kizawn pah hi a ngei. Hi na, tu-in ah a banin ah paito ni in ah, i church school te hun pia ding amau banban in hong dingto hen la, thungetsak ding siamah siang, tua tak ciang church choir, department kim panin ah, thu pulakna om ding a leh tua i hong tosuak ding a thupha san hun ah phatna ah cih bangin ah bulletin i vekpi in en in, ei hun tak ciangin mi khawng en en sese lo in ah, kahto pahpah in zomto zetzet ni cih khutbetna tawh kimuak ziahziah ni ei guai. I tano teng i vekpi in a kituakin lungsim khatin thupha pia nin, ken a genkhian nei ning. Halleluiah, halleluiah, a vanglian kong biak uh Pa Pasian, itna hehpihna tawh na kidim a, Topa Pasian nangmah nungta tawntung na hih manin, May kha nipi tawpna Topa Pasian nong zatsak man a tung lungdam kong ko uh hi. Topa aw, tu zingsang na thawhkik ni-in na tano teng hizah, aw Topa, na nasatna tampi kawmkalah nong kaihkhop manin na tung lungdam kong ko uh hi. Topa, nangma kammalte pulakin nangma phatna hoihnate la tawh hong sa na tanote in ah, aw Topa Pasian, tua kipanin Topa teek dongun nangma kammalte sin nuamsa in, Topa Pasian, nangma phatna late sak nuamsa in, nangma khephung hong tungtung na tano teng hisak den ta in. A kha, a lungsim, a taksa uh hong cidamsak ta in. Abraham thupha, Isaac thupha, Jacob thuphate Topa Pasian, a neu pen pan a lian pen dongin hong ngah kimsak ta in. Bek tham lo-in tuni-in hong kihel thei lo, dam lo a om Topa Pasian, naupang note a om khak leh a om omna munah Topa Jesu na liamma hangin damna thak Topa nangman hong ngahsak ta in. Aw, a thabeite thahatna thak hong ngahsak ta in. Pa Pasian aw, nangma hoihnate a sin toto in Topa, a teek dong un lampial lo dingin Kha Siangtho in hong cing hong kepsak lai ta in. Bek tham loin hong hilhsak ahi sia siamahte thupha hong piaksak in langzatsak ta in. A hunte uh iksik het loin, a pilnate uh iksik loin, Topa Pasian, aw, a neihsate uh iksik loin Topa Pasian, nang a ding le Topa Pasian, aw, Khazih a ding, pawlpi a dingin a kipiakhia Sunday school sia siamahte zong thupha hong piaksak ta in. Hong zatsak semsem inla, a kha lungsim uh Topa hong damsak inla Topa Pasian, aw, hih leitung thusia lasia le huihsiate nawk kha het loin Topa, nangma nungman takin hong zui den na tanote hong hisak ta in. Topa, tuni-in Topa nangma phatna late tawh ahi zongin kammalte a za ngai ko mipi khempeuh zong hih naupang note a phattah huaizia le, aw, hih naupang note Topa Pasian a manphatnate hong telsak inla, aw, tua tungtawn nangma hoihna ka muh semsemna hong suaksak ta in. Lungdamna khempeuh gawmkhawmin Jesu Khrist min suangin naupang note thupha pia-in na khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Thank you. Thank you. Yeah. Thai ngai a guai. Topan khangno tampi tak zatsak hi. Amen. Hong zatsak lai ding tampi tak om lai hi hang. Amen. Ina zi neih pasal neih manin a khangno hun a bei hi peuhmah lo hi. Amen. I Topa ding kipiak nopnak le khangno hun i pah lel hi. Amen. Ina ni li ni simin a khangnote kikhop piakpiakna man khitte la kisin, tua hun ngah lote Sani ni praise and worship te a taih khitte khatvei kilem kik ahih manin ah nang i hun awng penpen ah hong delh ding hi teh. Amen. I Topa dingin ah i kalte suankhawm ding hi hang. Tua dingin ah mimal kim kideihsak hi hang. Amen. Ina tun Topa hong piaksa thuphate simkhawm ding hi hang. Halleluiah. I Topa tung i lungdamna zahzahte kokhawm ni. Ina i Topa in hong piak damnate, haksatna buaina kawmkal panin ah i Topa in hong humbitna, hong kepna, i Topa tung i lungdamna zahzah lakkhia ding hi hang. Amen. I sawma khatte hi zongin ah i sumpite, Khazih aituamte, missionte, talentte a kipan tuni in ah pulpit zong a paak hong pia nupite mate, ZCA nupite hi in ah, hi zong kal nih kal thum bang hi ta. Ina ahih theih leh birthday hi sese lo ah i Topa tung i lungdamna ahih nak leh tuni ka lungdam kohna hi, ahi zongin ah mate, tuni Topa in hong kepna ka lungdam kohna cih tawh pulpitte, pakhingte, pia nuamte zong kalsim a kingah den hi. Amen. Ina i Topa biakna dingin ah i neihsate piakhawm ding hi hang. Thum lo Kawlte nangawn in ah hong kung nuai khawng peuh ah pakhing nangawn na koih hi. En i biak Pasian i biak nading, pulpit i zep nadingin ah kipia hi, mawk suak lo ding hi. Halleluiah. Topa in i neihsate ama maipha zong nading, ama biakinn siangtho zep nading, a kilawm mahmah nuntakna hong hihsak nadingin a piakhia ding hi hang. Amen. Sawma khatte zong a pia nai lo pawlkhat zong kiom kha thei hi. I Topa dingin a khen kha ding hi hang. Pasian kammal om hi, Topa in hong sin un ci ngiat hi. Halleluiah. Hong sin un hong ci ngampa sin ding hi hang. I Topa i sin nak leh Topa in ama hoihna hong musak ding a, nget i nek theihna, guta buluhte guk theihna pan ah kong kepsak ding, kong humbitsak ding a ci Pasian tungah piakhia ding hi hang. Halleluiah. Ina tuni in ah i neihsate kaikhawm ding ahih manin ah hong dongsak ding Pa Pau hi zongin ah Pa Siam Bawi, Pa Tung, Pa Tung om hia? A om ei, lungdam hang ei. Ina ahih theih leh maikal sungah zong kisehkhol den ahih manin ah hun ngah lote a hun lamin ah hong zasak ding hi uh teh. Ahih theih nak leh ni nga ni sun nai 3 ma limlim ah hong zasak uh leh kilaih thei lai ding hi cih tua kitheisak nuam hi hang. Ina maikal bang ahih leh neihsa teng kaikhopsak ding Pa Mang mate, Thawng Cin Mang, Gin, Thawn Cin Mang, Gin Khan Suan, Thang Gin Khup, amau teng bang mate, kitheisak hi pah hi hang. Manlohna vaituam i neih leh zong a hun lap a kizasak ding hi hang. Amen. Hong kisehnate zong ei mahmah kizahtak in ah i Topa i itna lakkhia in ah i hunte update te la ngiat in ah kipiakhia ngiat ding hi hang. Tua in i Topa nasepna hong musak ngiat ding hi cih Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna lian 9 neu 10na sungah, tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lianpi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. I neihsate humkhawm in ah i biak Pasian tungah apkhawm ni. Tua sungin ah la kiging ding praise and worship te zongin ah musician te zong hong kahtoh nading Jesu min tawh a muak hi pah hi hang. I vekpi in ah i Topa khut sungah i sum piak dingte hi zongin i neihsate apkhawm in ah thu ngen ni. Itna sang bel a hong it kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Nong itna le nong hehpihna kicing in ah kal khat sung tawntung nong kepbitna, nong ompihnate, nong piak thuphate, damnate hangin ah ka nuam uh hi. Tuate sung panin ah Topa nangma tungah lungdam kong kohna zahzah uh Topa, nangman Topa a siangtho in ah a namtui in ah hong sansak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah a zah 30, 60, 100 dongah na tate piakkhiatnate hong pungsak in langkhangsak ngiat ta in. Ka sepna ka bawlna uh ah Topa, mavangna, daupaina, nopsakna teng pia inla, aw ka sum lut ka sum nakte uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka sepsepna uh ah, saineite a sai uh ah, a company uh ah Topa, restaurant-te ah ahi zongin ah Topa, amau i sepna mun ciat ah Topa maipha ngahsak ngiat ta in. Joseph bangin ah Topa a sepsepna munah nasep zo mi, nangmah ompihna a ngah, na maipha a ngah Topa na tate hong hisak inla, aw Topa zakhanna, khasumte, bonus-te, khannate hong piaksak lai ta in. Na hoihna tawh hong tuam ta in. Nangmah maipha kong zonnate uh Topa, na tate adingin ah Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Nangman Topa hong khiat nading Topa sumpite khut le banten thupha ngah henla, a kizat nading, kizek nading munah Topa, aw gilkialte in gilvahna, damlo mite in damna, lamet bei mite in lametna thak a ngahna hong suaksak ngiat ta in. Hih sumpite khempeuh na khut kuak muan sung ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hat Zion, sem na nasem ding, mi teng tungah khuavak Pasian ding, mihing khat sung khuamia sungah mangthang ding, phal het lo hi mihing piangsak pa in. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha pha gen meng hi. En mawhna khuamia thong inn liang sungah mi tul tampi kihen in om uh hi. Khat bek a pai lo amau ko dingin ah a suahtak dam Topa siate lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen meng hi. Mi namkim pau namkimte kiang va khen in, amau hinna in itna Pasian hi. Niamsak in a bawlsate hon dingin van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen meng hi. Na tate sawm in tua thupha gen dingin na sum tawh hun in manlang thei na ding, na lungsimte tawh nakpi-in thungetsak in, na zat khempeuh Jesu hong kin kik ding. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen meng hi. Halleluiah. Teh ci no, neu ci khan pang ning, pawlpi mite nong thungetsak nau tawh maw. Sia Hau Kheng zong gen khin in ah, ko khuapi, ka pu Hau ka ci hau ding maw. Kum 10 thung kia pen nungkal in suahtakna ngah maw. Tua teh ci hong pang hing. Kei kammal mahmah tawh teh ci a pang nuam giat hing ci. Ngei. Leitung zawhna cih tawh hiah piang tawh langsan ung ei. Bangmah lo panin kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Bangmah lo panin kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah pau nawn keng, leitungah zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Muhdah le simmawh in ka om a, gangsiamna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih den a, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Ka leitung pumpi pia thei lo hi-in, haksan gentheinate thuak ngei lo hi leng, Topa nong itnate ka phawk thei kei ding, ka telsiam ta thuakna sung pan. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Thupha hong piak hang bek ka nui hi leng, vulin kunin ka nunna muan liam ta ding. Hih zong ka kha in nang hong deih khin Topa, Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak khatte zong a kholsak ding. Phat Topa minthanna ngah ta hen. Siam lua mahmah uh ci, phatna nei a tate ahi zongin ah, a piakhia mimal khat kim tungah i Topa Pasian in a zah tampi in ah thupha hong pia in hong zatsak semsem ta hen. Khai le lungdam hang in ah thuzaksakna tawmkhat ken hong nei nuam ing in ah, maikal ni 3 ni tak ciangin ah, i pawlpi kha thak thunget ding ahih manin ah, maikal ni 3 ni panin Friday ciang maw, ni 5 ni ciang in tua pen kha thak thunget ni thum ciang hi ding a, Saturday ah, a mate in Sani ni ah zong thungetna kizom to suak ding hi cih tua pawlpi lam panin ah zaksakna nei nuam hang. Tua tak ciangin ah, thungetna mah ahi, Sani nitak, maikal Sani nitak ciangin ah khangnote zanak thunget hi ding hi. In ah 11 pawl in ah hong tung lecin ah 11, 11 le lang pawl in ah kipan ding hi hang cih Jesu min tawh zong tua zong a kizawn nuam hi hang ei guai. Hi in ah hih zanak thungetna ah zan ante Nu Nem Kokte hi in ah, tua tak ciangin ah, mai kha sawn June lai ah, Tang David Tuang maw, lungdam kohna cih dan in ah, tua dan in ah piakkhiatna zong kihong ahih manin kha 7 kha khit, August kha, September, October, November, December cih bangin ah ong lai ahih manin tuate ah zong, piakkhiatna zong kihong lai hi cih Jesu min tawh kipulak nuam hang ei. Tua tak ciangin ah a thumna ah dengtak ciangin ah kikhop tuak tak ciangin ah khangno a om thei zahzah, hun a pia zo khempeuh i vekpi in ah tutkhopna nei khop ding hi hang cih tua zong Jesu min tawh a kizasak hi hang. I zaksak nam khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le pawlpi ap ding om ahih manin ah siapa hun pia to ding hang a, tua khit tak ciang aman a kitangsam bang mate, Siamah Cingnu sapna i zong nang neih nadingin amah hun pia ni in ah, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Nuam hang ei guai, shalom kici ni ei, shalom. I vekpi in shalom. Hong kikhawm zo lote a dia ngaih mahmah in shalom khat vei ci khawm ni ei, khat, nih, thum. Shalom. Shalom, nopna, daihna, tuni hong kikhawm zo lo dam lote tung zong Topa'n na tungsak ta hen. I pawlpi Topa'n hong veh in ah, hong nawk in, hong phawk in thupha hong pia ahih manin ah, sunglam khangin, pualam khangin ah, i piakkhiatnate khang, i sepkhiatnate khangin Topa hoihna simzawh loh thupha tampi tak mu ahih manin, tuni in ah a pualam pan a khanna pawlpi apna nei nuam ahih manin ah kong sap ding minte mata kong sap tak ciangin ah pulpit tungah hih lai munah nong dinsak nadingun ah zahtakna lianpi tawh cial ing. Pa Pum Biak Mung. Khut beng ziahziah ni ei guai. Pa Pum Biak Mung, Tang Pau Sian Sang, Tang Pum Sian Siam. Hihte na nau maw le? Na naute maw? Hong kikhawm thei lo maw? Ok. Hi in ah, Pum Biak Mung, mate Mung in ah, Tang Pau Sian Sang le Pum Sian Siam sanggamte maw taw. Hi in ah, tuni in ah amau zong apna nei pah ni in ah, khat om lai ing, sim ka lai ning ei. Tang Cin Muan, Cin Muan Tung. Hi mah maw taw. Ei, ing pai o le lawm. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Langzang pan Pa Pum Biak Mung pen Vangteh maw taw. Khua tuamtuam pan hong kaikhawm in hong kaituah in ah, pawlpi tuamtuam pan hong kaituah, singlamteh phungah Jesu sisan hanga thuphate, Jesu liamma hangin ah i ngahkhop thuphate, ZCA pawlpi ah Malaysia leitangah i pawlpi kibang kei taleh, i minam kibang kei taleh, i khuatui kibang kei taleh, hih lai mun nong teel man un nuam mahmah ung ei. Kha vei khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai, amau gel bek hong pai thei mawk ahih manin ah. Tangval tuak mate. In ah, khat veivei, pawlpi mite tangval maw papi khawng kitel sisel leng nuam ahih ciangin cih cihna hi mate. Tangval nawn lo ci khawm thei ta maw. In ah tangval sister deuh hi ei, nakpi tak lungdam. Oh, sorry, pa kici mah ve mate. Hoih tang dawng lo a nang kei pa kai. Sorry, sorry. Pa Pum Biak Muang kici mah ei mate. In ah tangval mel lai luai tak ciangin. Nuam a ngei, nau nei khin maw? Na lawmnu koi om? Khua maw? Nuam a ngei, nuam a ngei. Ko zong khua tuamtuam panin a sim le mal pan a kikaikhawm a tu zihziah Pasian it mahmah tate hi ung ei. Inah pawlpi i kiap tak ciangin ah, ahi thei hileh hong kikhawmkhawm phot ding, i zia khempeuh tel phot dingin ah tua khit tak ciangin ah tu taktakin bel ka lungkia ken cei hong cite hong kiap leh deih hi hang. Ahi zongin ah nasepna gam ahih manin ah off day ngah lo tawh maw tawh i kiap theih hun ding tawm mahmah mawk ahih manin ah, khualtawng in ah zan a hong gen in ah, makai khatpeuh tungah makaite tung pan hong kigen sawn ahih teh ci-in ah mate, makaite in ah i pawlpi thu na gen dingin lamen hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Malaysia pawlpi 40 val bang Zomite pawlpi nei hang a veng tuamtuam a maw tawh. Tuni in ah hih lai mun hong teel man un ah nakpi tak angtang mahmah, angtang mahmah ung ei. No na nuam uh hia? Na maitai mahmah na mipite hong lak dih vo. Khutbetna pia lai ne kha in guai. Ina, ko na nuam mahmah hi ung maw. ZCA pawlpi tawh khut kilen dingin a nong teelkhak man un ah nuam mahmah ung, angtang mahmah ung. Jesu min tawh hong muak ung cih tua hong kigen nuam. Ina nunglam in ah meltheihte khat ka na gen sin leh pawlpi kiap bel nawngkai vo, a zui tam lua, a nungzui tam lua ci-in ah mate. Ka dawndan ding thei lo ka hi ve. Dena ngaihsunsun hih lai mun pan hong suak vat in, aw, tuni leh ka dawndan ding thei lian ing ei ci-in ah. Bangci dawn ding ka hiam cih leh pawlpi kiap napi in a nungzui a om kei a leh kiap ken tua pawlpi ah khangto lo ding hi teh ci nuam ka hi ve. Tua hi tak ciangin Topa'n mungte zong mate, ina, mungte, tungte mah tawh Topa'n thupha hong pia henla, a nungzui hong om phial leh zong den tak ciang siate tawh zumkhan khawng kimu ding hi hang maw. A nungzui hong om leh pen, aw, hih pawlpi pen belhtak takpi hi ei. Ka khancin nading a hong pattah pawlpi hi ei, ci-a nong sansak nading un ah maw, Jesu min tawh a kimuak hi ni. Malaysia i om pakna hi a, kiap phei pak ni e cih dan in ah mi tampi takin ngaihsun in ah, ZCA a pen tua bang kingaihsun lo a, i nuntaktan ding kithei lo a, na tate sawlin tua thupha gen dingin cin den a laisak mah bangin na sum tawh huh in a manlang theih nading hun pen ei ahi lo. Malaysia i om sungtan bek zong Pasian na i sep mel i theih lohpi. Gam thumna tun tak ciang, Kawlgam ciah tak ciang nakpi tak sem ding ciang a kinak thawi mahmah in ah, Jesu hong pai man kha leh mate, gam nihna hi teng bek mah tuni a deihtak kholsa mah tawh dianga lamah i pahtawi teng khawng bek mah i suantak ding ahih mel thei lo hi hang. Tua hi tak ciangin a pawlpi ah pen piakkhiat ding nak tam lua mahmah hi maw. Sawma khat mission te, talent mete, khazia ai tuamte a kipanin ah tuate kinei dimdem hite pen zum ngaihsut het lo hi ung. Ina lai sung pana hong en kha i om le zong khat veivei pawlpi hong kiap nuam ciah man i pawlpi kalsuan zia a theite mah tawh kalsuan khawm leng nuam hi. Halleluiah. Jesu in zong ei hih dan hong tel mahmah hi tak ciang hong tel mahmah pa tawh kikholh nuam ahi ve. Kisuan kul lo ahi dandan a kiap phei mah in a Topa kei na khial lo kha ci mah in a, a hong telsiam ding ci en tel hi tak ciang kizop nuam hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i pawlpi kiapna mun khawng zong i zia dan i kitel pen ken nuamsa mahmah hi maw. I zia dan kitel ding. Ina i pawlpi a i septe kitel ding, a pawlten a i septe. Ina siaten thupi tak a i gente, thupi sa lo khawng a gen om le pen na koih mai ding tuate. Siate i ah den a i gen mah banga om, upate om, makai om, department om sitset. Tua hi tak ciang na tel lo om le hih piakkhiatna bang bang dan hiam? Kei bang a dawng nuam lua ka hi ve. Dong uh na cihcih uh bang, itna banzal i cihte bang hi peuh piakkhiatna tam lua khin lo hiam? Na cih uh le i cih a leh dotna hong pai pah lian ding, tua pen siaten hun pia ding, zumkhan sua tukhawm ding. Tua pen kilunggulh mahmah hi cih mate. Na tua kizong kigen nuam hi hang. Hihte kigen loh hun hong bang hiam cih leh hun kila vet lo a kiap ding hi mawk ahih manin ah pulpit tung panin ah i vekpi-in ah zong i theih ding zong kilawm mahmah hi. Maw, pawlpi pung ding khang ding, 5000 pha ding ci-in ah upna tawh i pulak hi. Halleluiah. Pawlpi lungtup i ngiat hi tua pen. Hun khat tak ciang huan nai leh hua songbok ngiah golpi a suang ding hi hang. Man tawh meitang sak khiukheu in ah. Ahi zongin ah lopthopna tawh a tam miamua cih dan hi tuan lo a, lungtup sagih nei sitsat hi hang. I mission a ding, i dong uh a dingin ah a tawpna gukna sagih a om in ah, a masa pen ah cimawh meigong takah daipamten itna lametna mawhmaisakna lamlahna thapiakna domtoh laptoh a ngahna uh pawlpi hi dingin ah lunggulh hi hang. A nihna ah Kuala Lumpur khuapi sung om Zo suan Zo tate tungtawnin, nang tungtawn kei tungtawnin lungdamna thu a kihawmkhia ziazia nai ta hen. Halleluiah. I nupi makai Nu Mang bang tuni MBF ah lungdamna thu tangko ding amah a na kuankhia hi. Nu Niang pen zani in ah Siamah Man Neu tawh lungdamna thu tangko dingin na kuankhia uh hi. Pasian thupha tawh tukum the year of giving piakkhiatna ahih manin ah mate, tuni-in ah na cimtak kei un la hih a kizasak sawnsawn hi hang. I sepkhiatnate pen a bang ci a leh pawlpi mite hua khawng a kimu lai khawng kikhah ve aw ci a lamdang sa lo ding. The year of giving hi ngiat hi. Halleluiah. Piakkhiat ziahziah kum hi mawk hi. Hih lai munah citak taka piakhia ding hang a, tua munah tua khit tak ciang Pasian in ah hong phalna tantan i buk mun hong khan ding a. Halleluiah. Maikal ni li ni zan tak ciang kei zong tua numang paina ah nungin Sia David le Lianpite pai khin in ah, hih lai munah kikhop tuah khit tak ciang 10 le a lang, 11 khit tak ciang va pai leuleu ding hi. In ah, i mawtaw bang pen nung in ah gospel na pai ziahziah in ah lungdamna ko ziahziah hi hong a sung a maw. Hun khat lai-ah i lunggulh mahmah lungdamna thu tangko nading i cihte Topa'n hong tangtungsak ta hi. Halleluiah. Tua pen kua tungtawn mah hi lo, nang tungtawn hi. Halleluiah. Hiah mungte tungte tungtawn ah zong Topa'n na lianpi hong sem lai ding. Halleluiah. Tua ngiat ah hih kilamen ngiatte hi hang. Tua khit tak ciang i pawlpi thu lungtup nambat thumna ah pawlpi mimal 5000 in ah a kicing Topa hehpihna sungah nuikhawm, kapkhawm, lamkhawm, diangkhawm in ah Topa nasepkhopna pawlpi hi ngiat ding. Halleluiah. Tua i lunggulh ngiat hi. Lina ah naupangte Pasian thu tawh pattah in pilsinna sang, music sinna sang, Children Church, Sunday School le kipattahna tuamtuam nei in mate, leitung buppi ah Topa mi zat ding evangelist, missionary, worship leader, musician ding, mipil, misiam, mihau, milian tampi tak hong piankhiatna hi ta hen ci ngiat hi hang. Halleluiah. Nambat ngana ah, nambat gukna ah pawlpi mi khempeuh in mission lungtang nei in ah, pawlpi mi khempeuh in mission lungtang nei in. Halleluiah. Nupi papite bek i mission khiat ding hi zenzen lo. Pawlpi mi khempeuh in mission lungtang nei in leitung bup ah mission nasepna mapan den zawh nadingin hun tom hun sau mission sem ding pattahna khahkhia pawlpi ta hen. Halleluiah. Hun tom hun sau. Tukal sung Topa'n vision hong pia in ah Kawlgam sungah Pasian mission nasem ding pen pastor hi masak sese kul kei, Pasian nasem hi masak sese kul masa kei. Tuaten zong sem thei, tua loten zong sem thei hi. Sangsiate le uansuai siamahte ding hi ci-in ah ka sungah tel mahmah na khat nei hi. Amau lam pan amau kei missionary ing ci a kizawh nak leh Kawlgam ah tangzai tak kisem thei cih Topa'n hong lak sinsen hi. Tua ahih manin mailam ah i sep ding tampi tak om. A tawpna sagihna ah pawlpi mi khempeuh in Jesu Khazih lungtang ahi hi. Midangte ading nuntakna. Halleluiah. Midangte ading nuntakna hi ngiat, piakhia, semkhia, ken bang ngah thei ding, pawlpi pan kei ading bang pai thei dam cih hi lo in ah, ken pawlpi ah bang piakhia thei ding, bang sem thei ding cih lam hi zaw ahih manin hong kizolzol man lo ding hi. Halleluiah. Hong kihap khinte pen hong kizolzol khol lo ding ahi ve. Hong kimuang ta. I zolzol dingte pen i lasakna sung bang ci ei ta? Gupkhiatna thu a ngah nai lo, piangthak nai lote pen zolzol un. Aw dam tak tawh zolzol un. Zawlneu zong zui unla zol un hong ci ahi ve. Ei a piangthak a thangah mahmah sa, lamlam diangdiang sate pen kizolzol nawn lo ding. Nang le nang thang la ding hi teh. Halleluiah. Tu zingsang zong khahkhia ka hi ve. Ka laisa dam peuhmah biakinn pai un. Hong sam ka hi ve video tawh maw. Biakinn pai un, na dam le off day na ngah le biakinn pai. Entertainment piak sawm lo hi. Minute 5 khawng khahkhia ziau a nang pen hong lungkimsak ziau. Biakinn ah na paina na thupha ding ken minute 5 sung mawk piak thei keng zuau hi tuate. Tua hi tak ciang biakinn ah pai in, na dam tei nak leh. Off day na ngah le biakinn ah pai in. Topa maipha zong khawm ding, siate tawh i vekpi in ah zong khawm ding hi hang. Bang hang, Topa maipha sungah om thuphate pen lai khawng pan a minute 5 khawng tawh kihawm ziau thei lo hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua hi ciang biakinn hong pai ngiat in a ci ka hi ve kei bangin maw. Tua ahih manin ah mungte tungte zong na off nak leh cell group na kihel ding. Biakinn hong zuan ngiat ding. Tua pen thupi sa ngiat hi hang. Online a bel nei tek mah hi hang. Pasian thu ngaih ding i ngaih nopnop tua sia tua sia om ei cih nei hi hang. Ahi zongin ah i pawlpi in ah tha i kipiak pen, live i khah pen second chance, second thought ahih kei leh a nihna hi panin ah hiah dim zihziah a hih lai mun pan ah thu hilh ding a kisap le kihilh in mate, tha la khawmin Topa mah kilui khop ding pen nambat khat i lunggulhna hi. Pawlpi mite in zong tua bang thute i pulak loh sawt ahih manin ah a kipulak hi hang. Topa in malkim thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei leh upate siate hong pai unla hehpihna tawh Mung le Tung in ah hong khukdinsak un la mate. Ko thupha hong pia nung ei. Mipite in zong i khutte zal phei in ah, i thubulphuh pen Mate a lian 28, a neu 19. Mi khempeuh ZCA te nungzui hi lo in ah, pawlpi tuamtuamte nungzui hi loin Khazih nungzui suaksak ding. Halleluiah. Pawl lungsim, minam lungsim, a tuamtuamte peuhmah hih tengah lian loin Jesu liansak pen den ding. Halleluiah. I pahtawi tak ciang amah bek mah deihtak kawk tawh pahtawi ding. Tua lai munah Jesu hong lian ding a, tua lai munah Jesu khephung panah mite in ah suahtakna ngah ding uh hi. Tua ahih manin ah Jesu nungzui suah ding pen hih lai munah i tavuan lian pen hi. I vekpi in ah i khutte zal phei in ah i lawmte lungdam takin sangin a thungetsak ziahziah ni ei. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Na hehpihnate kicing ahih manin Topa, na phuhsa pawlpi a dingin tuni tan ciang nong tonpih, nong angvanna, na ziatlam khut muanhuai ahih man Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Nangmah uptakin a muantak na hih manin ah Topa, tunin ka pahtawi uh, ka biak uh, o Topa Pasian, kong phatphat uh Topan, na pawlpi nangman na lama hong behlap na hih man Topa lungdam ung. Tuni in ah hih lai munah biakinn hong zuan Pa Pum Biak Mung ahi zongin ah, a sanggamte Tangpau Sian Sang, Tangpum Sian Siam ahi zongin ah, Topa Pasian, Tang Cin Muan Tungte, tuni in ah kote hong lunggulh uh hileh, mihing mah hi ung a, cing lo a tak lo vive hi ung ei Topa. Tuni in a cing lo teng mah, a tak lo teng mah kikaihkhopna, nangma singlamteh phungah pawlpi tuamtuam panin ah, o khua tuamtuam pan, o kaih tuamtuam panin ah, nangma hehpihna thupha sangkhawm dingin ah, na sisan hangin na thuphate sangkhawm dingin ah, na pumpi na liammate a damna thuphate sangkhawm dingin ah, hih lai mun hong zotna hang un ah lungdam mahmah ung ei Topa Pasian. Nangman thupha hong piaksak in, hih biakinn ah, hih pawlpi ah a kha a lungsim uh suakta in ah Topa Pasian, o a damna mun uh suakta hen. Lawhsing daupai gualzo in ah Topa, hih lai mun panin ah Topa a tangthu kilah in ah, a khan sung tawntung in ah a mangngilh nawn loh ding Jesu nangmah tawh tangthu thak atna mun uh Topa hong suaksak ta in. Tuni in ah Topa, hih lai mun hong zot khit uh tak ciangin ah, pawlpi kipattahna, kimakaihna sungah thuman zawhna ahi zongin ah Topa, piakkhiatna, sepkhiatna, cell group te ah, cell member te suak in ah, o biakpiaknate ah citakin, piakkhiatnate ah nangmah tawh mimal kizopnate citakin, Topa Pasian, nangma nungzui muanhuai a suahna mun a suak dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh welcome in ah, Jesu min tawh thupha pia in, na mai-ah ung ap ung a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Ka laisai lungdam lua ei. Topan thupha hong pia hen aw, Pa Mung Tung. Upate, siate tawh nakpi tak lungdam hang ei. Khai le, i vekpi in a dington Pasian kammal muak ni ei guai. Pasian kammal hong pulak khia ding Siamah Cing Nu lawp takin ah aman khawl in hong cih matan, amah a zang ding Kha Siangtho ahi zongin ah, i zak ding Pasian kammalte ei a ding ngiat i muakna in ah, i khutte beng ziahziah ni ei le guai, khat, nih, thum. Ei, san hong paito le. Khawl ta ni ei le, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah mate thum vei. Kha Siangtho muak khawm ni ei. One, two, three. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Vekpi in ah tu kik ta ni ei le. Lungdam mahmah ing, Topa in ah mate hih bangin ah ama kammal pulak theih nangin ah hun hoih hong pia kik ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ing cih maw, tua hong pulak nuam ing. I nuntakna sungah haksatna tuamtuam om, natna tuamtuam om mate, khuahun hoih pian ta i cih ah leh natna gil hong dawk leuleu e maw. Tua dan hi in ah, nop hun om zel, dah hun om zel, tua bang kawmkal ah Topa in ah i nuntaknate ama min phat khawm thei ding, ama maipha zong khawm thei ding hun hoih hong pia lai ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko hang. Pasian in ah mate hih hun nunung sungah amah mah thupi i sak ding, amah mah mitsuan in ah, ama thu mah i lunggulh ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa maipha i zon pen manpha mahmah hi. Topa maipha i zon ciangin ah Topa in ah ama ompihna nang le kei sungah a lamdang takin ah hong ngahsak den hi ci-in ah kipulak nuam hang. Point thum tawh tuni-in ah thapiakna le thalakna nei khawm ding hi hang. Samuel masa a lian 16 a neu 7na hong sim nuam ing. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hi taleh, a tungsanna hi taleh en kei in. Bang hang hiam cih leh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. Amen. Hih lai munah Topa in a lungsim en hi cih pen kikum khawm ding hi hang. Pasian in ah lungsim en ahihna mate. Ei mihingte hi leh nasep khawng interview ciang ahi zongin ah, company khat peuhpeuh khawngah i lut ciang ahi zongin ah, mite in ah hong et ciangin ah pilna bangzah nei hiam, ahi kei a leh siamna bangzah nei hiam, ahi kei a leh pau a siam hiam, mate, an sai khawngah zong interview leng pau a siam hiam, bang hih thei hiam, experience kum bangzah nei hiam ci-in ah mihingte in ah khat le khat mate, i interview ciang ahi zongin ah, amau kiangah na i sep nop ciang ahi zongin ah, amau kiangah i zot ciang, amau tawh i kipawl nop ciangin ah mihingte in ah i siamna i pilnate hong kal hi mah ta se leh, Topa in ah ama min, ama sungah i lut ciangin ah, ama tawh i kipawl ciangin ah Topa in ah i pilna i siamnate hong en lo in ah i lungtang hong en i Pasian ahi hi. Amen. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah kua thute kimu thei hiam cih leh Samuel, Pasian in ah Samuel kiangah bang dan in ah sawl hiam cih leh, Samuel, Israel kumpite adingin ah mate, Israelte adingin ah kumpi khat teel nuam ka hih manin ah, nangmah in ah sathau va nilh in ci-in ah, Jesse kiangah, Jesse te innkuan ah mate, kumpi ah sathau ka nilh nop khat om ahih manin ah, amau kiangah pai inla sathau va nilh in ci-in ah Samuel kiangah Pasian in ah a sawlna mun hi in ah, tua mah bangin ah Samuel zong mate, Jesse kiangah hong pai in ah, a tun ciangin ah a tapate, Jesse in ah tapa bangzah nei hiam cih leh giat nei hi. Ahi hangin ah Jesse in ah mate, hih bangin ah kumpipa, Pasian in ah sathau a nilh ding kumpi pen kua hiam cih theih lo ahih manin ah, hih a pa mahmah in zong mate, amah i a muan mahmah, a muan mahmah a tapate khat khit khat hong sam hi. A masa in ah Abinadab hong sam in ah Pasian kiangah mate, sathau nilh dingin ah, Pasian i sathau nilh dingin ah Samuel in ah Pasian sawl bangin ah sem dingin ah, a kigin laitakin ah Pasian in ah tua den ah ka sim kammal mate, a tungtham hi taleh, a tungsanna hi taleh en kei in. Bang hang hiam cih leh amah ka nolh hi ci-in ah Pasian in ah Samuel tungah a hopihna kimu thei hi. Mihingte hi leh mate, et ciangin ah, aw, hih u pen pa ahih kei leh, a nuai-a pa ahih kei leh hih pa pen siam hi ci-in ah, ngaihsun uh ne maw. A pa ahi zongin ah, sathau nilh ding Samuel ahi zongin ah, tua bangin ah ngaihsun hi mah ta se leh Pasian in ah a tungtham a et lohna hih lai munah kimu thei hi. Hi in ah a tapate khat khit khat hong sam in ah, khat khit khat hong sap ciangin ah, Pasian in ah hi lo hi, hi lo hi, Samuel hih pen hi nai lo hi ci-in ah khat khit khat mate, nolh cancel cancel in ah, a tawpna ah, Samuel zong a cih nading theih nawn lo ahih ciangin ah a pa kiangah, Jesse kiangah mate, na tapate a vekpi in ah hih lai munah hih zah mah hiam ci-in ah a dot ciangin ah Jesse in ah bang ci hiam cih leh, aw, a neu pen pa, David a ci a neu pen pa mate, ka tapa a neu pen pa hih lai munah om lo hi. Amah pen tuucing in ah om hi, gam sungah om ahih manin ah hih lai munah hong om thei lo hi ci-in ah, Samuel kiangah hong gen ciangin ah Samuel in ah a manlang takin va sam ci-in ah mate, Samuel in ah David pen samsak hi. David pen samsak in ah, tua khit ciangin ah David pen bangzah ta in ah, Lai Siangtho in ah a hoihna gen hiam cih leh, amah cidam mel pua in ci mate, a mitte hoih a, a mel zong hoih mahmah hi ci. Hih bangin ah cidam mel pua mahmah, a mitte zong a hoih mahmah, a mel zong a hoih mahmah a tapa pen a pa in ah bang hangin ah mate, mangngilh sese hiam cih pen lungngaihhuai hi. Ahi zongin ah Topa in ah mangngilh lo hi. Amen. Topa in ah, A pa, Jesse nuntakna i et ciangin ah mate Jesse in ah ngaihsun kha ding ahi ve maw. Aw kumpi sem ding ahih ciang a kumcing ahih kei leh siamna nei ahih kei leh a tunsang tuate kilawm ding hi ci-in ah ngaihsun kha mah ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah mate tuate thupi sa lo. Topa in ah bang en hiam cih leh lungsim en hi ci. David nuntakna i et kik ciangin ah David pen a pa in ah tucingsak hi mah ta se leh mate David in ah i theihsa mah bangin ah David in ah tuu a cin gawm in ah Pasian min phat in ah Pasian hoihnate lungngai in ah a lungsim khempeuh Topa kiangah sungkhia in ah Topa min a phatphatna Topa in ah thei ahih manin ah kuamah in ah mu lo hi mah ta se leh kuamah in ah phawk lo hi mah ta se leh Topa lungsim a en i Pasian in ah David pen na phawk hi. Amen. David pen phawk ahih manin ah David pen sathau nilh dingin ah kisamsak hi. Amen. Tua ahih manin mah ei zong i nuntakna sungah kuamah in hong phawk loh hun zong om ding hi. Kuamah in ah thupi hong sim loh hun zong om ding hi. Mite neu muhna dinmun ah i om hun zong om ding hi. Ahi zongin ah Topa mah thupi sak in ah Topa min mah phatphat a mate i lungsim khempeuh Topa pia in ah Topa maipha i zon nak leh Topa in ah David bangin ah eite nuntakna zong hong phawk in ah hun khat ciangin ah eite nuntakna zong Topa in ah hong lamsang ding hi. Amen. David pen Pasian in ah sathau nilhsak hi. Kumpi dingin ah sathau nilhsak. Sathau a nilh khit ciangin ah David nuntakna i et ciangin ah mate Kha Siangtho in ah khauhtakin ah David uk hi ci. Pasian sathau nilhna David in ah a ngah ciangin ah ama tungah mate Kha Siangtho in ah khauhtakin ah uk in ah Kha Siangtho ompihna, tua ni pan kipan Kha Siangtho ompihna ama nuntakna sungah kilang hi. Saul, a maima sem mate Saul kumpipa nuntakna i et ciangin ah Saul pen ama nuntakna sungah Kha Siangtho om nawn loh ciang kha gilo kha ninte in ah mun luah in ah amah pen lunggimsak den hi. Ahi zongin ah David nuntakna i et ciangin ah David pen Kha Siangtho in ah sathau nilh in ah ama tungah Kha Siangtho in a uk ciangin ah ama sungah Kha Siangtho in a uk ciangin ah bang ci hiam cih leh David in ah Pasian min a phat ciangin ah tua Saul kumpipa i a sungah om kha gilote kihem khia ziau hi ci. Kha Siangtho vangliatna David nuntakna tungah kilang hi. Amen. Tua in ah koi pan hong pai hiam cih leh lungsim khempeuh tawh Pasian zong, lungsim khempeuh tawh mate Topa biakpiakna a lui nuntakna panin ah hong pai ahi hi. David pen naupang hi mah ta se leh pilna nei lo, siamna nei lo, tuucing dinmun hi mah ta se, tuucing in ah mate a nuntaknate bei hi mah ta se leh tua tungtawn in ah lungkia lo in ah mate ahi bangbang Pasian maipha zong in ah ahi bangbang tawh Topa kiangah a kilui ciangin ah Topa in ah mun sangna mun ah amah a koihna kimu thei hi. Amen. David pen sathau a kinilh khit ciangin ah kumpi suak pah lo ci lai hi. Ahi hangin ah David pen Pasian sungah nungta, Pasian min phatphat khat ahih manin ah Pasian sungah nungta in ah Pasian tawh tonkhawm Kha Siangtho ompihna ngah ahih manin ah David pen mate lamkhial lo hi. David in ah kumpi a suak nang Samuel in ah sathau a nilh khit ciangin ah ci maw. David pen kumpi suak pah lo, kumpi a suak nangin ah laigelh siamte a gelhna hi leh mate kum 17 kikal bang David in ah kumpi a suak nangin ah ngak hi ci. Ngak ngiungeu, kumpi suak pah lo. Tua sung tengin ah haksatna tampi zong thuak mate. Amah a that ding Saul kumpipa ahi zongin ah a galte tampi om mah ta se leh David kumpipa Pasian in ah ompih in ah ama nuntakna Topa in ah kembit hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah nambat khatna ah i lungsim khempeuh tawh i omna mun panin ah i hih bangbang Pasian maipha zongin ah Pasian tungah i lungsim khempeuh pia ni ci-in ah tuni-in ah thang pia nuam ing. Amen. Lungsim a en Pasian ahi hi. I kicin lohnate hong en Pasian hi lo a, i pilnate bek hong en Pasian hi lo a mate, i kicin lohnate hong kicingsak nuam i Pasian ahi hi. Amen. I lungsim bek hong kal i Topa ahi hi. Mi khempeuh i a neih i lungsim hong kal i Topa ahi hi. I neih lohte hong kal i Pasian hi lo a, i neih lak panin ah a lianpen hi i lungsimte Topa adingin ah a pia kim dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Kuamah phawk khak loh i hih hangin ah eite hong phawk i Pasian ahi hi. Amen. Nambat nihna ah limtak hih lecin hong kisang ding hi lo hiam ci maw? Piancil a lian 4 a neu 7. Limtak hih lecin nang hong kisang ding hi lo ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Amen. Pasian in ah amah biakpiakna i lui ciang ahi zongin ah, Pasian maipha i zon ciang ahi zongin ah, i Khristian nuntakna sungah, i nuntakna sungah mate Pasian tawh i kizopna ahi zongin ah, i sepna i bawlna ahi zongin ah, Pasian in ah hihna khempeuh ah limtakin ah i hih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Ahi ziau a hih ziau ding Topa in ah hong deih lo. Biakpiakna i lui ciangin zong kiging sitset a mate, Topa in ah tuni kei bang hopih ding i hiam? Ahih kei leh ka muhna tungtawnin ah bang tha la ding ki hiam ci-in ah mate, kigingsa a i mitte, i bilte, i khut i khete mate, kigingsa in ah Pasian biakpiakna sungah zuan in ah Pasian maipha i zon ding Topa in ah hong deih ahi hi. I sepna khempeuh ah limtakin ah i hih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah, Piancilna a lian 4 i et ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, Kain le Abel biakpiakna a luina kimu thei hi. Kain le Abel in ah biakpiakna lui hi ci hi. Kain in lei pana piang gahpiakna Topa tungah paipih a ci maw. Kain ahih leh lei pana a piang gahte pen Pasian adingin ah paipih ci hi. Abel in zong biakpiak nadingin ah bang paipih hiam cih leh, Abel in a tuuhon tacilte le a sa limcite paipih hi ci. Topa in Abel le ama piakna thusim a ci hi. Hih lai munah biakpiakna nam nih kimu thei hi. Kain i biakpiakna le Abel i biakpiakna mate. Kain ahih leh amah i huan panin ah a piang gahte pen ci paipih ziau, Pasian adingin ah paipih. A paipih lo hi lo ahi ve maw, paipih. Pasian biakpiakna lui dingin ah kiging. Pasian biakpiakna lui. Ciangin ah Abel leuleu ciangin ah bang ci hiam cih leh, tuucil, tuu panin ah a piang a tuucilte mate, tua a tuucilte le a sa a limci mahmahte Pasian adingin ah khenkhia ngiat in ah paipih hi ci hi. Hih lai munah bang tha ngah se ka hiam cih leh, Abel ahih leh mate, limtakin ah kiging. Topa adingin ah a piakkhiat ding mate, limtakin ah kiging. Limtakin ah biakpiakna lui ding ready sa a om. Limtakin ah kiging ahih manin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, ama biakpiakna thusim hi ci. Ahi hangin ah a sanggampa, a upa i biakpiakna leuleu ciangin ah Pasian in ah thusim lo ahih manin ah Kain pen heh hi ci. Heh in ah tua bangin ah maigum in ah maisia in ah op ciangin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia hiam, ci-in ah Topa in ah dong hi. Ciangin ah nang zong limtakin ah biakpiakna lui lecin nang biakpiakna zong hong kisang ding hi lo hiam, ci-in ah Topa in ah a hopihna hih lai munah kimu thei hi. Amen. Ei teng zong hih tungtawnin ah Topa in ah hong hopih ciat ta hen. Biakpiakna lui veve. Amen. Pasian adingin ah limtakin ah biakpiakna lui ding hi hang. Biakpiakna i lui simsim in ah mate, i lungsim khempeuh Topa pia in ah, hihna khempeuhte nusia in ah, Topa nang a hi ci-in ah mate, i ki-ap theih ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Pasian adingin ah a namtui pente Topa adingin ah pia ding hi hang. A limci pente Topa adingin ah pia ding hi hang. Limtakin ah biakpiakna lui ding hi hang. Phone ging ding khong lungkham lo ding hi hang. Amen. Phone pai ding khong lunghimawh lo ding hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah, ka lawmten bang hong ci tam, ka ngiaten bang hong ci tam cih khawngin ah lunghiang lo in ah lunghimawh lo ding hi hang. Topa kiangah biakpiakna i lui ciangin ah i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna i lui ding Topa in hong deih ahi hi. Limtakin ah biakpiakna lui ngiat ding ci hi. Ka pai lam le ka ciah lam kibang lo in ah Topa kiangah ki-ap ning ci in ah mate, limtakin ah ngaihsunsa in ah, limtakin ah kigingsa in ah Topa maipha zong ding hi hang. Topa biakpiakna lui ding hi hang. Amen. Topa in ah ama hoihna a lamdang takin ah hong musak ding hi. Ka tawp nadingin ah a thulu bang hiam cih leh, Jesu kiang ko ni ci maw. Tu sung teng pen Pasian kiangah ko ding cih pen ka lungsim sungah om den e. Tua ciangah gen lo pha maw. Kei a dingin ah popular suak ve maw. Hi in ah Jesu kiangah thu nget veve den in ah Sia Hau in ah ci ven maw. Siate tam lua ci lo ding, siate kicing ci ding ci ven maw. Hi in ah ei zong thu i nget, thu ngen un, thu ngen un ci cih sangin ah Jesu kiangah ko ni ci ziau leng pen ken zaknopsa ngaih bangsa e maw. Bang hangin ah en Jesu kiangah ko thei ding? Jesu pen ei tawh kisai Pasian tate hi khin ta i manin ah i Pa kiangah i ko ding pen i tavuan ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah i lungkhamna, i haksatnate Pasian kiang, Jesu kiang ko ding hi hang. Amen. Mite kiangah ko leng pen a yin kingah lo ahi ve. A yin kingah lo lai hong gen se lai maw. Ahi hangah Pasian kiangah ko leng pen Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, i thungetnate hong dawng pah kei zongin ah mate, i sungah khamuanna, lungmuanna ahi zongin ah lungnopna, ama kiang pan hong pai shalom nopna Topa in ah hong guan ahi hi. Tua ahih manin ah i lungkhamnate hih bangbangin ah Topa kiangah ko ding hi hang. Jesu kiangah ko ding hi hang. Jesu kiangah i vante tunpih nak le, i tunpih nak a leh Pasian in ah mate tua i vanpi tawh hong ciah kiksak lo ding, van zangsa in ah Topa in ah hong ciahsak ding hi. Amen. Lawm aw, Jesu kiang ko ni kici ni i lawmte kiangah maw. Marka lian 1 a neu 30 i sim ciangin ah hong sim nuam ing maw. Simon sungnu nat tunin lum a, lupna ngak a, Jesu a tun phetin tua nu natna thu ama kiangah kigen hi ci hi. Hih lai munah Jesu a tun phetin ah ama kiangah bang kigen hiam cih leh Simon sungnu mate, natna thuak in ah, lupna ngak in ah om ahihna thu pen Jesu a tun phet in ah Jesu kiangah kiko. I tun phet, a vak in ah i tun phet khawng in ah mate thusia khawng kigen le pen, gentehna bang hi leh, i meltheih khawng, i meltheihte ahi zongin ah, i tanaute khat peuhpeuh in ah hong nusia ci aw, tua pen amah tawh kinai zaw deuhte hong ciah ciangah sihkohna khawng a tun phet a kigen leng pen zaknop lo hi ven maw. Ahi zongin ah Jesu kiangah mate i haksatnate hong tun phet ahi zongin ah Jesu kiangah ko leng pen tua pen zaknop hi. Amen. Jesu kiangah i haksatnate bang dan in ah haksatna ahi zongin ah, damlohna, bang zahta in damlohna ahi zongin ah Jesu kiangah tun limlim leng tua in ah manphatna kimu thei hi. Amen. Jesu kiangah Peter sungnu a natna pen Jesu a tun phet in ah Jesu kiangah a kiko ciangin ah Jesu in ah tua nu kiangah pai a ci maw, a khut pan lenin phongto hi. A natna dam a, a zinte zong a do zo pah hi ci hi. Jesu kiangah a ko ciangin ah na lamdang hong piang hi. Amen. Jesu kiangah ko limlim ding. Jesu kiangah i ko ciangin zong dam takpi ding ci-in ah upna tak tawh i ko ding thupi hi. Jesu in ah damsak kha leh ci-in ah mate, muang lo buang, muang buang ci dan in ah, um lo buang, um buang ci dan in ah mate, i lungsim pen 50 percent, 50 percent ci bangin ah Jesu kiangah i ko ding Topa in hong deih lo a, za a za upna tak tawh Pasian kiangah ko in ah mate, i natnate, i haksatnate Jesu khephungah tunpih ding Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Lai Siangtho hong sim nuam ing. Late number 55, tang 22na. Topa tungah na vangik nga in, amah in hong huh ding hi. Amah in mi thumaante kilingsak ngei lo ding hi, ci hi. Na van teng nga in ci ngiat hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah bang haksatna nei na hiam mate? Mite in ah hong et ciang i haksatna pen amau a dingin ah van gik hi lo. Ahi hangah ei a dingin ah gik mahmah e maw. Gik mahmah in ah amau hong puakpih zo lo. I pasalte kiang ahi zongin ah i natna khong va gen leng pen hong puakpih zo lo. Nang la natna bekbek hong cih beh lai maw. Thu ngen o, thu ngen o hong ci ziau thei maw. Tuan na hih lo man ahi ve maw, Lai Siangtho na sim lo man ahi maw, ci pan kipan mene. Hong mawhsak thei zaw lai ahi ve. Ahi zongin ah Pasian kiangah i tunpih ciangin ah tua in ah tawldamna lungdamna hong pia thei hi. Amen. I van gikte Jesu kiang tunpih ding hi hang. Amen. Jesu in ah i vante hong zangsak ding hi. Matthai a lian 26, a neu 41na sungah zong bang ci hiam cih leh, ze-etna ah na pukkhak loh nadingun thu ngen un. Lungsim in ze-etna nang nuam napi-in pumpi in nang zo lo hi, a ci hi. Jesu kiangah i ko ding mate, ze-etna panin ah i suahtak ding. Ze-etna panin ah i suahtak theih nang, haksatna panin ah i suahtak theih nang, Jesu kiangah ko ding hi hang. Amen. I beh le phungte in hong puakpih zawh loh uh i van gikte Jesu in ah hong puakpih zo hi. Nute bangin thei ding mate, i tate a cinat ciangin ah. I tate a cinat ciangin ah, bang a le en zong kipuakpih thei lo e maw. Puakpih nuam mahmah, ama tanga kei na nuam sing e, i ci ngaungau zong kipuakpih zo lo ahi ve. Ahi hanga i tate pen mate, i bangin ah a nat cianga thu ngensak a, thu ngetsak a mate, Jesu kiangah i ko ciangin ah i tate in ah damna ngah hi. Tua ahih manin ah thungetna pen bangzah ta in ah vanglian hiam? Thungetna pen mate, a dam lote damsak a, a cimawh mite a panpih thungetna ahi hi. Amen. Thu a ngenngen mite nuntakna sungah Topa in ah lawhcinna pia hi. Lungnopna, sinnopna Topa in ah pia hi. Mite muhna ah a hau zuahzuah kei zong, mite muhna ah a nuamsa zuahzuah kei zongin ah mate, Pasian kiangah i haksatnate tunpih limlim leng Topa in ah i sungah lungnopna hong pia hi. Amen. Ama sung panin ah i ngah nopna Topa in ah hong ngahsak hi. Haksatnate tungah gualzawhna Topa in ah hong pia ahi hi. Amen. Tulaitakin ah natna zong kiza kiaukiau mate, monkeypox ci a. Kei bang sam thei kei ing in ah, natna tuamtuam khawng hong lang kik mate, naupangte bang hi leh kamsung natna ahi zongin ah, an kam lim lohna cihte khawng mate, sungpai natna cih ahi zongin ah, natna tuamtuam om hi tulaitakin ah. Nu le pate ahi zongin ah mate, a dam lo mimal kimte in ah tuni-in ah Topa khephungah zuan ding hi hang. I haksatnate, i natnate Jesu kiang ko ding hi hang. Jesu in ah tawldamna hong pia ding hi. Amen. Damna hong pia ding hi. Pasian ompihna na lunggulh a leh zong Jesu kiangah zuan photphot in. Topa in ah ama Kha Siangtho ompihna a lamdang takin ah hong ngahsak ding hi. Amen. James a lian 1 a neu 6na sungah, ahi zongin na nget uh ciangin hong pia takpi ding hi ci-in muanna tawh na ngen un. A muanglah mite pen huih nunna lam peuh ah a kinil kawikawi tuihualte tawh kibang lel hi ci hi. Jesu kiangah i ko ciangin zong mate, den in ah ka gen mah bangin ah, um la bang si, um lo la bang si mate. Tua bangin ah Pasian kiangah i ko ding Topa in ah hong deih lo hi. Za a za Topa in ah sem thei hi, hong damsak thei hi ci-in ah mate, lungsim khempeuh tawh i upnate kipsak in ah upna tawh Pasian kiangah thu i nget ding Topa in ah hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu kiang i zuat ciangin ah i upna tawh Jesu kiang zuan ding hi hang. Upna tawh Jesu kiang ko ding hi hang. Amen. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah thungetna a dawng mate mi tampi kimu hi. Thu ngen in ah, ei kei zongin ah Jesu kiang zuan in ah, damna lunggulh in ah upna tawh a pai mi tampi takte in ah mate, dam lo sa a ciah kik kuamah om lo ei ve maw. Jesu kiang a zuan khempeuh pen damsa in ah, suaktasa in ah, siangthosa in ah ciah kik uh hi. Tua mah bangin ah eite zong Jesu kiangah i zuat nak leh Jesu in ah a hawm piang ciahsak lo ding hi. Amen. Jesu in ah a dimlet thupha mate, damna tawh, suahtakna tawh Jesu in ah i inn lamah hong zuansak kik ding ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha i zon ciang ahi zongin ah, i lungsim khempeuh tawh Pasian maipha zong ding hi hang. Biakpiakna ei lui ciangin ah Abel bangin ah limtakin ah biakpiakna lui ding hi hang. Limtakin ah kigingsa in ah biakbuk zuan ding hi hang. Amen. Cimphawng khawngah biakinn pai lo ding. Nungakte muhnop khawngah zong pai lo ding. Music tum nop man khawngah zong pai lo ding. Lasak nop man khawngah zong pai lo ding. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian min phat kawmah pai ding hi hang. Pasian min phat dingin ah kigingsa in ah pai ding hi hang. Hih bangin ah Jesu kiangah lungsim khempeuh piak ding ahi zongin ah mate, Jesu kiangah ko ding, ngen ding ahi zongin ah kong gen ciangin ah talent hi lo hi. Pawlkhatte in talent sa kha hi maw. Thunget khawng pen nupite talent. Thu ngen ngen ding nupite buai hi kici kha thei e maw. Hi peuhmah lo hi. Music tumte zong thu ngen ding, Pasian kiang ki-ap ding. Biakpiakna limtak lui ding. Worship teamte zong tua bangmah. Pasian maipha a zong a tate mimal kim zong tua bangmah. I hihna, i hih bangbang in ah mate, Pasian maipha zong in ah i lungsimte sungkhia in ah Jesu kiangah i haksatnate ko ding hi hang. Amen. Thu ngen ding hi hang. Jesu kiangah zuan ding hi hang. Topa in ah a lamdang takin ah ama vangliatna hong musak ding hi. Amen. Thungetna pen talent hi lo hi. Tavuan hi. Amen. Thu i nget ding, Pasian tawh i kizop ding, Jesu Khrist honpa a sang mimal kim khempeuh a dingin ah ahih manin ah thu ngen ding hi hang. I lungsimte kiging khawl den ding hi hang. Amen. Kei hun tua teng hi in ah lungdam mahmah hi. Tuni in ah Pasian kammal mate, hun sia kawmkal ah Pasian in ah ama kammal pulak thei dingin ah Topa in ah hih bangin ah hun hong kop lai ahih manin ah Topa tungah lungdam ngiat ing. A beisa hun ah hileh mate, Zoom khawng tawh zong biakpiakna kilui in ah, biakpiakna kilui in ah, hoihtakin ah hih bangin ah biakinn ah zuan in ah, biakpiakna i luih theih loh hun zong tampi om hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong Pasian in ah hun hoih hong piak lai in ah mate, Pasian maipha limtakin ah zong ding hi hang. Amen. Biakpiak ding khawng thadah lo ding hi hang. Amen. Pasian hoihnate pulaklak in ah Pasian hoih maipha zong den ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. Tua hi in ah, tuni pen hih nop khat om e maw, bang hiam cih leh Jesu kiang ko in, lungsim khempeuh tawh Topa kiang zuan in ci ngiat ahih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in ah mate. Tuni in ah biakbuk sungah hong pai, eite lak panin ah a dam lo pawlkhat om ding hi hang. Ciangin ah, tate dam lo ahi zongin ah maw, a om a leh hih lai munah hong pai in siate in ah thu ngetsak ding hi. Bang hang hiam cih leh siate in zong mate, hih pawlpi mite a kuamah peuh in ah, hong hawh in ah thu ngetsak zo lo ahih manin ah, tuni in ah a dam lote ahi zongin ah, Pasian ompihna a ngah nuamte ahi zongin ah i om a leh a mai-ah hong pai in, siate in ah mate, hih bang, siate in ah note adingin ah thu ngetsakna hong nei nuam ahih manin ah a mailamah hong zuan un, a dam nuamte, a mailamah hong zuan un mate, tate ading ahi zongin ah thungetna a deihte, a mai-ah hong zuan un ci-in ah Jesu min tawh hong muak ing. In ah siapa in ah, thungetna hong makaih ding hi. Tua hun lai in ah, i la ding pen hih mun ah a cih pen maw, den in ah i sak. Tua worship makaite in hong makai hen la, thungetna siapa in ah hong makai suak ding hi ci maw. I vekpi in dingto ni guai. Jesu kiang na koh nop om leh hong pai in. Pawlpi mite aw, siate aw, upa makaite aw, Jesu kiang hong kohpih un cih lunggulh na nei hiam, hong pai phei in. Siate, Siamah Cingnu gen mah bang hong vak kim zo het lo hi ung. Tua ahih manin ah tuni na lunggulhna a om leh hong pai lecin, upate, siate, makaite in ah na tungah khut hong nga ding a, thu ngetsak ding uh hi. Hehpihna tawh a mai-ah, i Topa mai-ah zuante, i Topa i zahtakna na khukdin un la, phatna laisak sungin na lungsim khempeuh sungkhia inla, Jesu kiang na koh nop khempeuh na ko ding hi teh, Topa in zangsa in ah hong ciahsak ding hi. A lunggulhte hong pai lai un, hong pai lai un la, siate, upa makaite na khut nga ngiat in ah i pawlpi mite tungah a inn vuah pai man lo hi hang, a pai kim thei lo hi hang. Hih lai munah na khut hong nga un la, thu hong ngetsak ding hi uh teh. Oh, halleluiah, amen. Kha Siangtho nangmah ko sa. Oh, a siangtho na hong sa. Halleluiah. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah. Halleluiah, amen. Jesu kiang ko in, Jesu kiang ko in, kiko khawm ni. Oh, hih munah na thumanna hong lak in. Hih munah na itna tawh hong tuam aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hih thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei keng e. Hih munah dam lo mite, hih munah dam lo mite hong damsak in. Halleluiah, amen. Kha Siangtho, hih lai munah na tate kikona hong za in. Hih munah na thuneihna hong langsak in. Hih munah lamna tawh hong neisak. Halleluiah, amen. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hih thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei keng e. Hih munah Kha Siangtho hong tungsuk in. Hih munah Kha Siangtho hong tungsuk in. Hih munah Kha Siangtho hong lawng. I khutte lamto in tua Kha Siangtho samkhawm ni. I dahna, kahna khituite, vangikte hong lakkhiatsak ding. Kha Siangtho in Jesu khe buang tunpih ding hi. Oh, ka khutte hong lamto in Jesu nangmah kong zuan uh hi. Halleluiah, amen. Lo hi. Bangmah hih thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo hi. Bangmah piang thei. Hih munah dahna khitui hong tungsak in. Hih munah dahna khitui hong tungsak. Sanggam na khitui i Topa'n mu hi. Jesu kiang na kohna aw Jesu in za hi. Na innkuanpihte ading ko in. Na zi na tate ading ko in. Na pasal ading ko in. Na masuan ading ko in. Na zu and vai ading ko in. Damlohnate tawh Topa damsakna kilangsak ding hi. Oh, ra, ra, ma, ma. Kha Siangtho nangmah ngai ung ei lai munah. Oh, Topa lungsim tawh en hi. A puatham en lo hi. Na lungtang hong en hi. Na lungtang tawh Jesu na lawm hi. Oh, nangmah piang thei kei. pulaksak in. Hih munah thanem mite hong hasak in. Hih munah na thuneihna hong langsak in. Hih munah lamna tawh hong heisak. Halleluiah, amen. I dahnate lamna tawh heisak ding i Topa hi. Oh, hi. Bangmah piang thei hi. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei hi. Halleluiah, amen. Nang tha tawh piang thei lo na tel leh, Kha Siangtho nang lo tawh bangmah piang thei kei cin zong a sam in. Oh, kei, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei. Halleluiah, Topa mai vekpi in kiko ni ei. A nung pen pan a mai pen dong i khutte lamto in. Kha khat kha nih na thuaknate Topa in second khat sungin, minute khat sungin hong lakkhiatsak theihna phawk in. Kha Siangtho in minute khat sungin lakkhiatsak thei hi. Kha khat thu in dam cih i Pasian kammal za tampi mu hi hang. Na khutte lamto inla Topa ko in. Kha khat thu in Topa lakkhiatsak thei hi. Oh, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in, amen, bangmah piang thei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei. Oh, Kha Siangtho aw. Ira ra ma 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 ra na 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 te. Ira na mai sher mai ko ra ma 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 ma. Nang a dia haksatna khat bek om kei Topa. Nang a dia pianglahna khat bek om kei Topa. Nang a dia lianluana khat bek om kei Topa. Na damsak lah ding natna lianlua om kei Topa. Na phisian zawh loh ding piahtana lianlua om kei Topa. Oh, na hon zawh loh ding mak kikhak lianlua om kei Topa. Na khuavak na tan lah ding khuazing om kei Topa. Tuni-in na khuavak hong tan o. Oh, na khut mamusak o. Jesu nangmah kong ko hi. Halleluiah, amen, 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 amen. Oh, na tate tawh na vangliatna kilangsak o. A nung pen pan a mai pen dongin ah Topa, tuni-in nangmah vangliatna kha, na vangliatna tawh Topa, nangmah kiangah kong kohte uh Topa nang sem in. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei kei hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho huankhan khawm ni ei. I sep theih loh om leh ama tungah huankhan khawm ni. Bangmah piang thei kei. Kha Siangtho Pasian khat vei huankhan khawm lai ni. Nang tawh lo in ci ni. Nang tawh lo in ka innkuan, nang tawh lo in ka tate, nang tawh lo in ka maban. Oh, nang tawh lo in ka pawlpi uh. Oh, nang tawh lo in bangmah piang thei kei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, huankhan khawm lai ni. Kha Siangtho eite tawh ahihna pulak khawm lai ni aw. dawh lo in, bangmah piang thei kei. Sanggam, na khituite Topa'n mu hi. Nang kal khat kha khat zan thapai-ah na puak pen i Topa na Kha Siangtho in second khat, minute khat sung lakkhiatsak thei hi. I Topa ading a lian lua khat zong om lo a, i Topa ading a thupi lua, damsak lah ding a lian lua natna khat beek zong om lo a, i Topa damsak lah, bawlphat lah natna khat zong om lo hi. Topa vangliatna in ah na lunggulhna tuahna hong sem ta hen. Topa tawh kikokhia lai in, na lungtang sung tawm panin. Samuel aw, nang a puatham na en hi. A tunsanna, a pite na en a, a melhoihna, duangcinnate na en a, a pilna, a buaihte na en hi. Ken a sunglam ka en a, a lungtang ka en hi, i Topa'n ci. I lungtang sung pan i kikona i Topa kiang tung mahmah hi. Hannah in kammal nei lo liangin, a muk bek lingin i Topa kiangah a kilui leh, i Topa'n siampi khempeuh lakah a thupi mahmah Israel mite kipahpihna Samuel ama sung pan piangsak hi. Tuni nang sung panin, tuni a na ki-apna, Topa mai na kiluina hangin a Topa na lianpi, na innkuan sung, nangma nuntakna, na tu na tate khang hong piangsak ding hi. Topa mai khatvei bekbek i kiluina khang ading kimang thei a, Topa'n khatvei bekbek hong lawnna i khang tawntung ading kimang suak thei hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. I hun om lai ahih man kisungkhia lai in, a dang tengin zong i khutte lamto in, ei ading i sunkhiat khit a, i lawmte ading sunsak ni aw. Malaysia i tuah haksatna kibang het lo ahi. En an lim mahmah i nek laitakin i vengte na cimawh mahmah thei in ah, ei dam mahmah laitakin amau zanhakin khitui naptui tawh na om thei ahi aw. Nang ading na koh khit leh na veng na paamte adingin, na inn nung na inn maite ading, na inn tung na inn nuaite ading kohsak in. Na vei na takte adingin kohsak in. Jesu kiang kohsak in. Tu zingsang Lai Siangtho simna zong a tanu kum 12 ading a pa Jesu mai-ah khukdin hi. A tanu ading kohsak hi. Na lawm na gualte ading ko in aw. Oh, halleluiah, amen. Topa, tu naitakin dam lo zawngkhai hong pai zo lo ka mite uh ading, pawlpi mite adingin nangma kiang hong ko ing ei. Tu hun mahmah in na damsakna khut tawh Topa hong lawn damsak ta in. Naupang khempeuhte tua damna Topa hong piaksak ta in. Dam lo khempeuhte tua Topa na damsakna tu hun mahmah in hong piaksak ta in. Oh, Jesu min tawh damna ka pulak uh hi. Jesu min tawh suahtakna ka pulak uh hi. Oh, Jesu min tawh damna ka khangkiat uh hi. Lai sung pan hong kikhawm mimal khat kimte tungah van gik pua kimam khak leh Topa, tu hun mahmah van gik Jesu min tawh tolhkhia ta hen. Oh, halleluiah. Shalama kora rama shalame. Oh, halleluiah, amen. Amen, halleluiah. I khukdinna pan dingto, i vekpi in a dingto khawm ni leh. Kha Siangtho uan khan in ah tua khit tak ciangin ah thungetna kong nei ding a, i hunte a mansak i ding hi hang. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hih thei keng ei. Hih thei keng ei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei keng. I khutte lamto in Kha Siangtho hihna uan khan khawm lai ni. Kha Siangtho aw, i pawlpi ading uan khan khawm ni. I innkuan ading, i masuan ading uan khan khawm ni. I minam ading uan khan khawm ni. Kha Siangtho aw, piang thei kei ing. A tawpna ding khat vei lai. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hih thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei ing. Kha Siangtho nang tawh lo in bangmah hih thei kei ung. Kha Siangtho nang tawh lo in bangmah piangsak thei kei ung. Amen. Tuni-in nangmah hih theihna lungsim kikhat in, a lungsim khat tawh nangma mai-ah kiniamkhiat in na hihna hong uankhan ung. Amen. Mimal khat kim tuah na hih theihna hong kilangsak ta in. Amen. Ka lunggulh ciatciat khutlapna tawh hi zong, khukdinna tawh hi zongin, nangma mai zongin ah na mai-ah hong kiko in, Jesu, nangmah kong sapna mun ciatciat uh ah nangma mai-ah hong tungte, a nai a gamla om mimal khat kimte tungah kong sapna mun uh ah na vangliatna hong kilangkhiasak ta in. Amen. Topa, zingsang a kipanin ah tu tan dongin phatna biakpiaknate ah, Bible study te ahi zongin ah, tuni-in nangma min tawh piakkhiatnate a kipan na kammal pulaknate ah a cing lo, a tak lo, nong it mahmah na tate tungah hong kipulak na hih man Topa, na tuah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni-a ka zak uh na kammal mimal khat kim a dingin ah, Jesu, nangma kiangah ka haksatnate uh hong ko pahpah thei dingin na tate thupha hong pia ta in. Amen. Ka lungtang uh hong ko, hong deih, ka lungtang uh hong kal Pasian na hihna hong telsak inla. Amen. Nangma mai-ah nu pente, pa pente, pawlpi suah sia siamahte, upa makaite, khangno makaite, worship team-te, usher-te, a kipan media-te, nupi makaite, HLC sang sia siamahte, pawlpi mi a neu pen pan lian pen dongin ah, David ka lungtang hong tuakpa ci-in ah na kammal sung ka muh mah bangun, nangma lungtang kong tuah theih nadingun Topa, ka lungtang uh tawh nangmah hong zong siam na ta mimal khat kim hong suaksak ta in. Amen. Biakpiakna kong lui sialsial ka lungtang uh Hannah bangin na mai-ah a lui khia thei na tate hong suaksak ta in. Amen. Lungdam lua ung Topa, angtang lua ung. Hih hamphatna kote nong pia a, tuni-in na mai-ah kong kisunkhiatna uh, kong kiluikhiatnate uh Topa nangman hong ciaptehsak khin zo ding ahih manin na tuah lungdamna kong ko hi. Amen. Vanzang sa le Topa mainui maitai sa inn lam hong zuansak khit ding na hih manin na tuah lungdamna hong ko ung. Amen. Tuni-in ka vangikte uh nangma kiangah hong nga takpi khin ta in. Nangma kiangah tolhkhia khin takpi ka ahihna Jesu min tawh ka pulak ngiat uh hi. Amen. Ka natna khempeuhte zong Jesu min tawh dam zo ahihna ka pulak uh hi. Halleluiah. Topa Pasian, teci a ban a ban hong musak ta in. Amen. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, na zat Siamah Cing Nu leimong dongin a nuntakna lungdamna thu adingin ah Topa hong zasak semsem lai ta in. Amen. Mi tampite suahtakna hi ta hen. Amen. Mite tampite damna hi ta hen. Amen. Tukum ka Topa ka thubulphuh The Year of Giving ahih mah bangin, tu laitakin na kammal gen dia pusuak khia numang ahi zongin ah, Topa Pasian, a pusuak khia khempeuhte a om omna mun uah nangmah ompihna ngah ngiat henla, a tuntunna mun uah mite suahtakna piang ta hen. Amen. Nangma gam kiphut henla, nangma gam zai ngiat ta hen. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho kilawmtatna, ompihna, hehnepna thupha in ah, tu le a tawntungin ei teng khempeuh tungah hong om paisuak ta hen. Amen, amen, amen. Nuam lua ung ei guai, na nung na mai-ate, na vei na tagahte tungah tunin Jesu in nang hong phawk hi na kici vo. Niangtui dawn loin kuamah na ciah kei vo. Tua tak ciang a mai-ah hong pai phei unla, siate tawh kilen ni ei guai. Upate, siate, khut hong ngan thu ngetsakte tawh nakpi tak lungdam ung ei.